gorngv namx, oix zuqc namx zengc hiuv, maiv zaangc dorngc nyei, zoux bun kuonx hiuv. Taaih ginx nyei namx, zungv maaih tiuv benx zouv kox. Buangh hnyouv zoux zingx namx, maiv zaamc yaac maiv laaix zingx. Se gorngv namx, namx ziouc ziouc bun maiv noic, hnangv gorqv biengh goix, zipv lungh ndorm nyei zaanc. Maiv gunv maaih mouz fai mbiungc zaux yaac zuqc diev. Corc soqv duqv wuonv maaih lamh namx zuov mba'hnoi ziux. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zaux hnoi zien ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh. Hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv namx, zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zaux hnoi zien ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh. Hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Longc zengc namx, zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. O, duqv zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic. Ih muonz aengx duqv, ih ndorm ih muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Duqv jiex liuz i norm leiz-baaix oc, i norm mv duqv buangh mienh muoz weic zuqc fin-saeng maaih kong nyauv, maaih wuic la'haaix, ninh mv duqv buangh doic mienh muoz. Liuz nor ih muonz, ih ndorm aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, haiz longx hnyouv haic. Zorqv yie fin-saeng yaac tov ndau wuov bun fin-saeng zorqv yie deix mienh muoz liuz nor haiz gorngv fin-saeng mv deix i ziouc haiz gorngv ndau wuov maaih deix hingv gong nyauv haic fai maaih deix ndau wuov haaix nyungc ndau wuov benx longx nyei, gorngv yie mbuo mv bun gorngv gutv ndau wuov longx nyei ข่าวดี nyungc, gorngv deix bun mbuo muangx gaax. Maiv ndau wuov haaix nyungc benx ndau wuov longx nyei mv baac se laengz zingh gorx-kaeqv duqv qangx caux jienv mbuo mienh muoz aengx duqv buangh doic yiem norm leiz-baaix. Jiex daaih i norm leiz-baaix se maaih gong-bou camv nyungc daaih nqaeqv zuqc mingh za'naaic piatv mingh, yaac duqv pienx mienh muoz i norm leiz-baaix mi'aqv. Gorx-kaeqv aac, mv maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei lorqc. Ndau wuov ih zanc mbuo yiem naaiv gorngv waac nor, yie mbuo nyei fu'jueiv zoux yietc nyungc bun taux yie mbuo i hmuangv se laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo duqv cuotv seix yiem norm baamh gen, buatc mba'hnoi, buatc hlaax, yaac duqv zipv Tin-Hungh tauv qiex nyei nziaaux buangv 60 hnyangx. Ih hnyangx nor buangv 60 hnyangx. Ndau wuov nyei nyanc mba'hnoi cuotv nyei hnaangx buangv 60 aqv. Yiem naaiv mingh ndau wuov ndortv mbong aqv, njiec wuov maengx bung, ndau wuov mbong njiec wuov maengx bung, ndau wuov mbaengx nor nyanc mba'hnoi ndortv nyei hnaangx aqv. Nor mbuo mienh waac hnangv nor gorngv nor, fu'jueiv guaav fun ninh mbuo nzuonx daaih gapv jienv se benx ninh mbuo ganh nyei za'eix lorqc, fu'jueiv nyei za'eix, ninh mbuo oix houc yie mbuo i hmuangv, yie mbuo domh nzoih buangv 60 hnyangx. Ih hnyangx nor se njang hnoi, njang hnoi ninh mbuo mienh muoz caux fu'jueiv gapv zunv doic se hoqc taux yie mbuo i hmuangv buangv 60 hnyangx. Ih zanc nor fu'jueiv guaav fun yiem wuov nyieqc ting buangv nzengc. Kaeqv fuqv fin-saeng taux jiex nyei biauv nyei, biauv faix nyei, mv baac ndau wuov nyei hnyouv jangv nyei a'hneiv zipv mienh muoz. Fin-saeng biauv nor kuh yiem nyei lorqc, yie wuov mbong gu'nguaaic maaih nziaaux longx, maaih ziqc jauv yaac longx, ndau wuov ndaangc mv maengx yaac buatc ndau wuov maaih miev la'haaix hnyouv longx nzueic gorngv, gorngv hiemx mv baac haaix norm dorngx yaac zueiz duqv nyei nyungc, zueiz haav, zueiz haav, zueiz haav ndau wuov biauv-hlen ndau deix dorngx zungv daaih maaih ndiangx-ndie la'haaix zueiz kuh yiem, kuh yiem nyei lorqc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Zanc ndau wuov gorngv buangv 60 naaic, i dauh fai yietc dauh haaix dauh? Yie mbuo i hmuangv oc. Yie mbuo i hmuangv zungv yie mbuo juangc hnyangx. Ndau wuov mv juangc hlaax hnangv, yie cuotv seix ndaangc yie m'sieqv dorn i hlaax. Hnangv naaic nor yie mbuo nyei hnyangx-jeiv fih ndongc nyei. Ndau wuov nyei peux mbu'ndongx i hlaax nyieqc hnangv. Hnangv nor se zoux njuov i norm nor se zoux fih ndongc hlo, fin-saeng mv zoux haaix dauh nyei gauh hlo deix, haaix dauh gauh faix deix oc. Ninh mbuo zoux yietc norm njuov hnangv mv baac lorqc. Yietc norm njuov an i norm mbuox. Yietc norm njuov an i norm mbuox. Yietc norm njuov hiuv duqv zoux hlo nyei lorqc, i laanh nyei njuov. Yaac ndau wuov mienh camv nyei, haiz gorngv maaih njang hnoi maaih mienh camv nyei houc nor fin-saeng mbuo buangv 60 hnyangx. Mbuo mienh nyei, mbuo mienh nyei ndau wuov waac naaiv gorngv nyanc sinh nhật fai mv zeiz fai nor? Nyanc sinh nhật zeiz nyei. Nyanc sinh nhật. Naaiv se buangv hnangv gorngv 12 hnyangx ndau wuov biaa nzunc orqc, zeiz saah? Ndau wuov nyei, yie mbuo nyei seix zeiv mv zoux jiex lorqc. Ndau wuov nyei deix baav gapv doic caux fu'jueiv nyanc hnaangx deix baav hnangv. Mv baac mv nzunc nor ninh mbuo ganh gorngv, Ov, buangv 60 aqv. Mv hiuv duqv haaix zanc Tin-Hungh dorh mingh. Hnangv naaic nor, ndau wuov nyei ninh mbuo ganh fu'jueiv oix gapv zunv daaih hoc yie mbuo buangv 60. Ok, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Happy birthday fin-saeng mbuo i dauh oc, ih hnoi happy birthday. Tov Tin-Hungh tipv jaav yaac ceix fuqv. Hiuv duqv fin-saeng mbuo za'gengh fu-sux Ziouv daaih lauh Ziouv nyei mienh, yaac za'gengh ndau wuov fungx maengc bun Ziouv. Mv gorngv buangv 60 hnyangx mv baac da'hungx jienv jiex zei nyei buoqv mingh. Weic zuqc haav liangx-ndeic za'gengh maaih camv haic, zuqc zoux fungx sung. Se laengz zingh Tin-Hungh. Ok. Yaac ndau wuov jiex daaih hnangv daaih i norm leiz-baaix fin-saeng zungv daaih maaih deix nyungc dongh mbuo duqv cuotv dienx taaih nor, zoux deix haaix nyungc la'haaix, mbenc deix haaix nyungc gong la'haaix nor, box deix bun mbuo hiuv maah. Se ndau wuov yie mbuo maaih taux naaiv mv gorngv naaiv ndau wuov Meiv Guoqv nor se benx yie mbuo nyei saengv se benx ndau wuov nyei mv deix maaih mbiungc nyei gorngv benx nziaaux laangh kuh yiem haic nyei qangx aqv. Naaiv ndau wuov lungh nqaai gorngv nor yie mbuo jiu-baang maaih gong camv nyei, yie mbuo maaih bieiv zeiv wuic, maaih ziv sic mienh nyei wuic, maaih m'sieqv dorn wuic, maaih m'jangc dorn wuic. Liuz aqv, yie mbuo yaac aengx mbenc jienv lorz deix zinh nyaanh weic koi cai-doix wuic, benx ndau wuov daauh nzunc nyei cai-doix wuic yiem Janx-Laauv deic-bung nor, ndau wuov qiemx zuqc longc deix zinh nyaanh nor aengx daav za'eix lorz zinh nyaanh lorz haaix. Mv baac gorqv-kaeqv yie mbuo mbenc camv gau daaih, taux wuov norm hnoi duih mbiungc. Mv haih duqv zoux, mv haih duqv dorh ga'naaiv mingh baaiv maaic. Jiu-baang mienh mv dauh fongc horc deix dauh, fongc horc deix dauh, fongc horc deix daaih ndui ndui nyei. Yie mbuo funx jienv hnoi yie mbuo haih duqv zorqv cuotv daaih an jienv leiz-baaix dorngh ndau wuov nyei dingh cie nyei dorngx jangv nyei, ndau wuov maaic bun mienh bun janx nor, mv baac zoux gau duih mbiungc daaih nor, za'naaic mv haih maaic, oix zuqc suiv mingh 8 hlaax, suiv mingh 8 hlaax cingx daaih duqv maaic lorz deix zinh nyaanh daaih weic koi cai-doix wuic nyei jauv. Fin-saeng mbuo lorz deix nyaanh se weic zoux mingh zoux Ziouv nyei gong oc. Zeiz nyei, zeiz nyei. Hnamv jienv gorngv ih zanc nor mv gaengh mbuox mienh muoz gorngv yiem haaix, oix tov mienh muoz bun duqv hiuv gorngv se mv zeiz ndau wuov mbienc mbuox yietc zungv duqv hiuv weic ndau wuov hungh jaa nyei jauv nor, yie mbuo kungx haih gorngv mingh koi cai-doix nyei wuic yiem Janx-Laauv deic-bung hnangv, mv baac ndau wuov nyei mv haih mbuox mienh muoz gorngv haaix norm dorngx yiem haaix, hungh jaa nyei jauv. Mv baac zuov yie mbuo koi ziangx liuz nor, Kaeqv Fuqv fin-saeng oix ziux, oix ndau wuov siou jienv fangx, zuov koi wuic ziangx liuz nor haih bungx cuotv bun mienh muoz doic duqv hiuv duqv buatc oc. Mienh muoz ih zanc gem jienv deix nyei, tov mienh muoz guangc zuiz bun. Yie mv baac haiz ndau wuov mba'nziu mbokc deix lorqc, weic zuqc mv nangc duqv mingh norm ndau wuov Laauh Guoqv nor, mv nangc duqv mingh maah. Yaac mv nzunc aengx mingh benx ndau wuov koi mbuo mienh nyei ndau wuov cai-doix wuic da'yietv nzunc, da'yietv nzunc. Haaix nyungc yaac benx siang nyei mbuo. Liuz nor Laauh Guoqv nyei mienh naaic, ninh mbuo mv baac deix benx siang bun ninh mbuo. Liuz nor hiuv duqv ndau wuov za'gengh benx ndau wuov ziex nyungc nor gengh mv nangc mbienc nyei, mv baac tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz yiem naaic ninh mbuo qiemx zuqc taux ceix hmuangv doic nyei jauv nor, cingx daaih fin-saeng mbuo cingx daaih mbenc hnyouv mbenc za'eix, yaac lorz zinh nyaanh maaic ga'naaiv, maaic nyungc lorz naaiv lorz zinh nyaanh daaih haih mingh duqv taux norm guoqv liuz taux norm dorngx nor koi norm cai-doix wuic oc. Ceix mbuo nyei Iu-Mienh nyei Giduc mienh nyei hmuangv doic. Naaiv za'gengh zeiz longx haic, tov mienh muoz tengx jienv daux gaux oc, tengx jienv daux gaux. Haaix dauh ndau wuov fin-saeng, haaix dauh mbienc duqv deix tengx ndau wuov tengx daux gaux yaac tengx deix zinh nyaanh aqv, caux fin-saeng jiu tong lorqc, caux fin-saeng jiu, bingx caux fin-saeng jiu tong. Tengx duqv deix. Mbuo mingh mv duqv mv baac mbuo nyei qaqv haih mingh duqv nyei. Naaiv mbuo mv mbenc daaih lorz nyaanh oc, mv baac taux ziangh hoc gorngv dien, laengz zingh Tin-Hungh. Yie naaiv ziangh jiex daaih i norm leiz-baaix nor mv baac da'nyauv deix nyei, weic zuqc mbenc jienv ndau wuov, jiex daaih wuov norm leiz-baaix nyauv taux yie mbuo mbenc gong caux yie mbuo nyei caangh laangh gong nyei mienh, ziex sic nyei, ziex sic ziex gong nyei mienh yietc zungv nyei naaiv dienx taaih hnangv. Naaiv yie mbuo mbenc 5 hnyangx nyei gong, 5 hnyangx wuov ndaangc nyei gong naaiv se maaih haaix nyungc la'haaix aqv. Oix mingh haaix bung ndau, oix mingh mbu'ziex nyungc. Naaiv yie mbuo funx daaih naaiv yie mbuo oix mingh juqv nyungc, mingh juqv nyungc liuz naaiv mingh 5 hnyangx nyei dorngx, gong camv nyei. Liuz naaiv aengx duqv caangh laangh ziangx mingh liuz yaac aengx mv norm leiz-baaix aengx mbenc gong la'haaix mingh wuov ตุรกี. Diex norm leiz-baaix nor daaih fin-saeng mbuo mv duqv buangh deix aqv. Mingh wuov ตุรกี weic zuqc wuov yie mbuo maaih hnangv gorngv yietc dienx taaih nyei mienh, hnangv gorngv FEBC naaiv oc, Giduc nyei dienx taaih yiem naaiv norm baamh gen, yie mbuo yietc zungv mingh buangh yiem naaic, yietc hnyangx buangh nzunc, hnyangx buangh nzunc naaiv se. Mv baac hmuangx naaiv yie mbuo nyei gong-mienh biei laanh ninh mbuo mingh mi'aqv. Liuz naaiv taux naaiv leiz-baaix nyeic naaiv yie mbuo i hmuangv, yie mbuo i hmuangv cingx daaih gan nqaang mingh. Yie mbuo mingh nqa'haav nzuonx nqa'haav, ninh mbuo mingh ndaangc lunx deix, ninh mbuo mingh ndaangc nzuonx ndaangc oc. Mv baac yie mbuo mingh taux haav ตุรกี nor, mingh taux ndau wuov E^fe^so jiu-baang mingh nor. E^fe^so jiu-baang oc, mingh taux E^fe^so jiu-baang mingh, mingh mangc gaax nziaauc gaav duqv deix fangx daaih, mbuo mienh muoz duqv mangc fai duqv buatc fai lorqc. Gaengh mingh jiex norm jiu-baang. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou oc, yiem wuov Gong-Zoh Sou yaac maaih, Laauc Yaangh Sou yaac maaih gorngv taux ndau wuov E^fe^so jiu-baang. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Ok, nor ndau wuov mbuo jangx taux laai nyei, laai ih hnoi ninh maaih deix gong nyauv, ninh mbuo koi bieiv zeiv wuic, yie mbuo Taiv deic nyei bieiv zeiv wuic, yietc zungv jiu-baang nyei bieiv koi wuic, yiem jiex maiv janv fai Zingh Haiv Saengv wuov oc, ninh mbuo maaih ndau wuov Yauh Jiem fin-saeng ninh duqv nzuonx taux ninh mbuo I Benv Guoqv mingh. Ih zanc ninh aengx nzuonx daaih hnamv haic mbuo mienh, ninh aengx nzuonx daaih lorz ninh nor, yietv daaih nzuonx daaih taux naaiv yietc zungv bieiv zeiv nyei mienh oix buangh ninh, ninh nor aengx gapv zunv buangh ninh yaac ninh aengx njaaux deix ndau wuov orn deix Ging-Sou. La'haaix naaiv haiz benx gengh longx nyei. Mv baac oix mingh nyei weic zuqc ndau wuov ziex bung ziex louc nyei nyauv daaih mv haih duqv caux ninh mbuo mingh naaic. Nor aav laai ninh ziex gorngv baeng gorngv goux norm gong ninh nor caux jienv mingh yiem naaic lorqc. Se laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tipv qaqv ninh mbuo. Buatc maaih camv laanh nyei wuov, maaih ziex dauh nyei wuov, yie mbuo deic nyei jiu-baang nyei yietc zungv. Ok, hnangv nor fin-saeng naaiv, duqv zinh dien ziangh hoc naaiv deix yie tengx daux gaux liuz nor bun fin-saeng jiez gorn oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ih ndorm za'gengh benx longx haic nyei qangx dongh fin-saeng duqv qangx cuotv naaiv dienx taaih. Yie mbuo hiuv duqv gorngv fin-saeng njaaux nyei yietc zungv za'gengh maaih mienh qiemx zuqc yaac haih orn mienh nyei hnyouv lingc jieqv nyei, dongh ninh mbuo maaih hmuangv doic la'nyauv nyei sic fai maaih nzauh heix nyei sic fai maaih gamh nziex nyei sic, yaac dongh maiv horpc doic nyei sic yietc zungv, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh dongh meih ganh bun fin-saeng duqv kauv hoqc daaih mv deix jauv, yaac zorqv mv deix sic daaih njaaux yie mbuo, yaac zorqv meih Ging-Sou daaih orn hnyouv yie mbuo, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Dongh meih Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng yaac tipv fin-saeng nyei qaqv, ninh nyei sin orv sin nyungc-nyungc wangc siangx ninh mbuo i hmuangv nyei fungx ninh mbuo maengc bun meih Ziouv Tin-Hungh zoux gong taux ih zanc duqv 60 hnyangx. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, yaac tov meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo i hmuangv mingh wuov ndaangc nyei jauv gauh duqv ndongc wuov qaqv henv jienv faaux, yaac fu-sux Ziouv jangv jienv mingh, yaac duqv zipv meih Ziouv nyei fuqv camv jienv mingh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh buatc fu'jueiv camv nyei 40, 50 laanh. Naaiv se meih Ziouv nyei fuqv, meih Ziouv nyei en dorh jienv ninh mbuo i hmuangv baac maaih fu'jueiv fun-faqv camv nyei. Se naaiv se yiem Ging-Sou gorngv naaiv se benx meih nyei domh fuqv bun taux ninh mbuo i hmuangv doic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh yaac ceix en ceix fuqv yaac dorh jienv ninh mbuo i hmuangv doic dauh dauh gorngv fun-faqv fu'jueiv dauh dauh zungv wangc siangx, yaac duqv zipv meih Ziouv nyei fuqv camv jienv mingh oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Yaac norm ziangh hoc yie mbuo oix bun meih Ziouv tengx Singx Lingh tengx dorh jienv fin-saeng gorngv nyei waac njaaux nyei jauv yietc zungv tov meih Singx Lingh tengx zipv njiec, yaac bun daaih orn yie mbuo hnyouv dauh dauh. Yie mbuo dor-ziec tov juix norm ziangh hoc bun meih Ziouv tengx yie mbuo dor-ziec daux gaux, tov meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh gorqv-kaeqv nyei daux gaux waac. Yie fungx norm gipv bun fin-saeng muangx, hnangv daaih fin-saeng duqv haiz nyei ndau wuov maaih mienh hnangv gorngv muangx liuz fin-saeng ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo buangh deix sic nor ninh mbuo lorz fin-saeng nyei video muangx, daaih ninh mbuo lorz mv buatc ninh mbuo naaic yie. Za'gengh zeiz nyei. Haaix dauh yaac zeiz oc, se gorngv mbuo haih qiemx zuqc nor, gunv binc bieqc ndau wuov YouTube wuov Iu-Mienh dienx taaih nor bieqc naaic nor, mbuo haih duqv buangh naaic, mbuo zuqc yie mbuo siou jienv yietc zungv nyei naaic. Ih zanc naaiv Facebook nor ninh siou duqv 30 hnoi hnangv. Ninh zuqc ndau wuov jiex ndaangc 30 hnoi liuz nor, ndau wuov yie mbuo cuotv hnangv nor dienx taaih nyungc naaiv ninh ndutv mi'aqv. Naaiv Facebook ninh mbuox yie gorngv se siou duqv 30 hnoi hnangv, se gorngv oix mingh siou duqv lauh naaic nor, maiv gaax zuqc zorqv njiec daaih maiv gaax aengx dapv siang-dapv oc. Mv baac mbuo maaih YouTube bung oc, mienh muoz, se gorngv lorz mv buatc Facebook bung nor, mingh YouTube bung oc. Ndau wuov mingh YouTube bung nor fiev gorngv Iu-Mienh dienx taaih nor buatc yie naaic nor mbuo ganh ginv mangc. Yie naaic nor camv nyungc mienh mv baac mbuo ganh ginv lorz duqv buatc. Hnangv naaiv bun norm ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng yie tengx zuqc fin-saeng zorqv faaux. Zorqv yie nyei, zorqv yie nyei waac faaux oc. Longx haic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mienh muoz. Yie mbuo i dauh se maaih gong-bou beqv nyei mienh. Hnangv naaic maaih qangx yie kungx, maaih qangx gorqv-kaeqv mv kungx, maaih qangx yie mbuo i dauh domh nzoih mv kungx. Mv baac se duqv buangh mbuo yiem naaiv dienx taaih se longx haic. Tov Tin-Hungh ganh nyei waac benx dang, tov Tin-Hungh ganh nyei waac benx nzauv bun taux mbuo yietc zungv oc. Ndau wuov bieqc norm leiz-baaix nor, gorqv-kaeqv yaac mingh koi wuic mv yiem nor, mbuo aengx nqaeqv jiex mingh wuov norm mbuo maanc daaih aengx zoix buangh. Mv norm leiz-baaix yie oix dorh mbuo daaih mangc taux nzauh heix nyei nqorngv-famv weic zuqc mbuo yiem jienv gorngv taux dongh yie fiev buonv sou gunv njiec sic gen kuonx hnyouv sic. Naaiv maaih camv nyungc haic mbuo sic gen la'nyauv nyei sic, kuonx hnyouv nyei jauv. Yie dorh mbuo daaih mangc jiez gorn yiem gamh nziex, gamh nziex nyei jauv-louc liuz, yie dorh mbuo daaih bieqc mangc taux nzauh heix. Hnangv naaic ih hnoi fai norm leiz-baaix yie dorh mbuo daaih lengc jeiv nyei mangc ndo nyei oc, mienh muoz. Pou-tong nor yie mv duqv gorngv muonc gorngv ndongc naaiv nyei ndo, mv baac mv norm leiz-baaix caux jiex mingh mbuo aengx buangh nyei ziangh hoc nor, yie oix dorh mbuo mangc taux ndo nyei jauv se benx nqorngv-famv. Haaix zanc mbuo maaih nzauh heix nyei jauv aeqv, mbuo nyei nqorngv-famv hnangv haaix nor zoux gong. Pou-tong mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo nzauh, mbuo nzauh nyei jauv, mbuo nzauh heix nyei jauv hnangv haaix nor zoux hoic mbuo ganh, hnangv haaix nor zoux kuonx mbuo ganh, hnangv haaix nor zoux kouv mbuo ganh, hnangv haaix nor kouv mbuo, hnangv haaix nor kuonx mbuo nor, yie dorh mbuo daaih mangc taux nqorngv-famv zoux nyei gong. weic zuqc m'nqorngv-famv ninh gunv njiec mbuo ziangh sin ndau wuov nyei wangc siangx nyei jauv mi'aqv. Hnangv naaic yiem naaiv seix zaangc maaih nyei nzauh hec nyei jauv, maaih kuonx hnyouv nyei sic, maaih la'nyauv nyei sic, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo mau. Se ndau wuov yie dorh mbuo daaih mangc benx buo caax oc, maaih buo caax. Yietc caax se gamh nziex, gamh nziex nyei sic haih gunv mbuo hnangv haaix nor gunv taux mbuo ziex dauh mienh, zoux mbai mbuo ziex dauh mienh. Liuz mbuo aengx mangc bieqc taux nzauh heix. Nzauh heix nyei jauv mbuo yaac duqv gorngv deix taux gorngv yiem lungh ndiev maaih haaix nyungc benx nzauh heix bun taux mbuo. Hnangv naaic nor mbuo yaac mv duqv aengx da'nqaang mingh nzamc muonc taux nzauh heix nyei jauv-louc, weic zuqc nzauh heix nyei jauv-louc camv haic, maiv haih dingh, maiv haih nzengc. Mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx yaac maaih dorngx zoux bun mbuo nzauh heix. Mv gunv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih dorngx maaih jauv zoux bun mbuo nzauh heix. Mv gunv guoqv zaangc hungh jaa ndongc haaix longx, ndongc haaix henv, ndongc haaix butv zoih, yaac maaih dorngx zoux bun ninh mbuo nzauh heix. Hnangv naaic mbuo yiem jienv norm lungh ndiev se benx nzauh heix nyei lungh ndiev. Mbuo yiem jienv gitv-gitv ndau wuov hnoi-nyieqc, gitv-gitv lungh ndiev, douc douc qangx se benx nzauh heix nyei jauv, weic zuqc mbuo gengh maiv haih hiuv, maiv haih buatc, maiv haih mengh baeqc taux wuov ndaangc nyei sic. Nzauh heix se mbuo gauh camv se maiv haih gunv njiec wuov ndaangc nyei jauv, mbuo guaax hnyouv wuov ndaangc nyei jauv. Nzauh heix se gauh camv dorh mbuo mingh taux naaic. Hnangv naaic yie dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou nyei waac orn hnyouv mbuo benx Ging-Sou nyei gorn-ndoqv tengx mbuo mangc taux mv norm houx-dauh. Liuz aeqv, dangh yie oix dorh mbuo mangc fangx taux mbuo Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo baamh mienh nyei m'nqorngv-famv zoux gong yiem nzauh heix nyei qangx. Yiem naaiv yie dorh mbuo mangc Singx Nzung 139 zaang 13 caux 14 yiemc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Meih zeix yiem yie gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc, yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Yie ceng meih weic zuqc meih zeix yie cuotv daaih peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc za'gengh peix fuc haic. Yie nyei hnyouv zien-zien hiuv duqv. Naaiv mbuo ndau wuov buatc ndau wuov Ndaawitv Hungh Diex, ninh gengh ndau wuov duqv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei banh zeic, Tin-Hungh nyei cong-mengh, Tin-Hungh nyei doz. Tin-Hungh nyei doz se benx mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh hnamv taux haaix nyungc, Tin-Hungh longc doz zeix wuov nyungc, wuov nyungc ziouc cuotv daaih. Tin-Hungh oix bun maaih haaix nyungc siang, Tin-Hungh oix zeix haaix nyungc longx nyei jauv, oix mietc haaix nyungc, oix siou haaix nyungc, Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc haih zoux duqv nzengc. Hnangv naaic mbuo buatc mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh nyei sin zaangc. Mbuo nyei sin zaangc naaiv Tin-Hungh ganh zeix daaih. Mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh ganh bun daaih. Mbuo nyei mbungv-qorng, ziangh laanh mienh maaih nyei mbungv-qorng, yiem gu'nguaaic m'nqorngv njiec taux wuov ndiev zaux-ndoqv, yietc zungv nyei mbungv-qorng Tin-Hungh zeix daaih. Aeqv, mbuo mv maaih qangx duqv mingh mangc muonc mv deix. Jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv deix mi'aqv taux mbuo nyei sin zaangc nyei mbungv nyei ndopv nyei orv hnangv haaix nor wuov. Mv norm leiz-baaix nor yie dorh mbuo daaih mangc taux ndau wuov m'nqorngv-famv. Tin-Hungh zeix mbuo nyei m'nqorngv-famv caux mbuo gu'nyuoz hnyouv mba'nziu hlan piom, ndau wuov nyei jaang ga'sie mbuoqc lorh haaix deix yietc zungv benx Tin-Hungh mbenc daaih bun taux mbuo mv norm sin zaangc haih ziangh jienv, haih zoux gong, haih yiem duqv jiex. Hnangv naaic mbuo mangc taux m'nqorngv-famv, weic zuqc mbuo nyei m'nqorngv-famv naaiv Tin-Hungh ganh mbuoqc horngh haic nyei za'eix zeix mbuo daaih. Hnangv naaic nzauh heix nyei m'nqorngv-famv maaih camv nyungc nyei zoux cuotv bun mbuo, mv baac yie dorh mbuo daaih mangc taux biei norm domh fangx zeiv. M'nqorngv-famv zoux cuotv biei nyungc benx hlo nyei jauv-louc. Liuz aeqv, yiem mv deix biei nyungc jauv-louc ninh aengx maaih ndau wuov muonc nyei fangx-muonc fai fangx-dorn yiem mv deix biei nyungc ndau wuov domh jauv-louc. Nzauh heix nyei sic benx cuotv daaih, ninh Zanc-zanc aapv m'nqorngv-famv zoux mv deix biei nyungc gong, nzauh heix nyei sic, nzauh heix nyei jauv-louc, nzauh heix nyei nyungc-nyungc dongh benx cuotv bun taux mbuo baamh mienh wuov. Aeqv, ninh aapv mbuo nyei m'nqorngv-famv zoux mv deix gong. Yie longc mv joux waac aapv, weic zuqc se gorngv mbuo mv nzauh heix nor, ninh maiv dorngx aapv mbuo nyei ndo wuov m'nqorngv-famv zoux mv deix gong. Nzauh heix benx yietc nyungc hlo haic, henv haic nyei qaqv gunv njiec taux mbuo nyei m'nqorngv-famv. Gunv jienv mbuo nyei m'nqorngv-famv liuz aeqv, aapv mbuo nyei m'nqorngv-famv ndo wuov nyei ndongc haaix yaac ndo wuov oix zuqc zoux gong daaih mbungh, zoux gong daaih tengx, zoux gong daaih dangv, zoux gong daaih zorng-mbenc taux mbuo nzauh heix nyei jauv. Yietc nyungc se nzauh heix nyei sic aapv mbuo nyei m'nqorngv-famv bungx cuotv nzauh nyei nziaamv-qaqv fai ndo wuov nziaamv-mueiz bun buonv-sin. Naaiv aqc duqv bun mbuo mienh waac gorngv joux waac. Janx waac nor heuc hormone. Hormone. Mbuo mienh waac ndo wuov nyei mv maaih mv deix waac. Nor yie daaih longc mbuo pou-tong gorngv daaih mbuo haih bieqc hnyouv nyei waac benx nziaamv-qaqv fai nziaamv-mueiz. Ninh aapv mbuo nyei m'nqorngv-famv bungx cuotv yietc nyungc nziaamv-qaqv fai ndo wuov nyei nziaamv-mueiz bun mbuo nyei buonv-sin. Mv maaih nzauh heix nor, mv deix ndo wuov nyei hormone fai mv deix nziaamv-qaqv caux ndo wuov nziaamv ndo wuov mueiz, ndo wuov nyei ih hnoi njaaux sou camv nyei an cingx jaang ndo wuov njaaux Laauc Yaangh Ging-Sou ziangx liuz ih zanc aengx borqv jienv bieqc ndo wuov nyei naaiv dienx taaih mv bung nor, nzuih baengx gorngv gau waac lauh daaih nyuiz daaih gorngv waac mv nangc junh. Naaiv se da'yietv nyungc dongh wuov nzauh heix nyei jauv aapv mbuo nyei m'nqorngv-famv zoux nyei gong, oix zuqc bungx cuotv nzauh heix nyei nziaamv-qaqv daaih bun mbuo nyei buonv-sin. Da'nyeic nyungc, zoux bun hnamv maiv tongx dapc, hnamv maiv cing. Nzauh heix nyei jauv zoux bun mbuo nyei m'nqorngv-famv oix zuqc ndo wuov nyei mbenc cuotv, oix zuqc liev cuotv, oix zuqc bungx cuotv naaic deix nziaamv-mueiz. Bungx cuotv deix nziaamv-mueiz daaih naaic ninh pou-tong ninh gauh camv mbuo nyei buonv-sin qiemx zuqc wuov. Maiv nzauh nyei jauv nor mbuo mv qiemx zuqc deix ndo wuov nziaamv-mueiz fai nziaamv-qaqv bungx cuotv. Liuz weic m'nqorngv-famv oix zuqc hnangv nor zoux, bungx cuotv, biomv cuotv, ndo wuov nyei cui cuotv daaih, zoux bun mbuo za'naaic ndo wuov hnamv nyungc baav, hnamv maiv cing, hnamv maiv tongx dapc, hnamv maiv mengh baeqc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mv deix jauv naaiv ninh ndo wuov mv zeiz pou-tong bun m'nqorngv-famv haih hnamv duqv cing nyei qangx. Nzauh heix nyei ziangh hoc naaic maaih ziex nyungc mbuo nzauh heix daaih zungv haeqv mbuo ganh. Maaih deix nor ninh sic hlo ndongc wuov, mv baac pou-tong gauh camv mbuo nzauh heix nyei jauv naaic ninh maiv ndongc wuov hniev, ninh maiv ndongc wuov seix. Aeqv, mbuo nzauh heix nyei qangx daaih zoux bun mbuo gauh hnamv camv, gauh nzauh heix camv. Da'faam nyungc, ndo wuov nyei zoux bun mienh ga'qiex beqv. Nzauh heix nyei jauv mv daan ndo wuov zoux bun mbuo hnamv maiv tong, hnamv maiv mengh baeqc. Nzauh heix nyei jauv zoux bun mbuo ga'qiex beqv. Weic haaix diuc? Mbuo zungv hnyouv maiv henh yietc deix, hnamv naaiv hnamv wuov, hnamv maiv mengh baeqc, hnamv maiv cing, hnamv maiv coqv nyei, ndo wuov nyei, mienh aengx daaih naaic mbuo, mienh aengx daaih lorz mbuo, mienh aengx daaih nyauv mbuo, mienh aengx heuc mbuo tengx ziex nyungc, mbuo za'naaic haiz maiv noic bun ninh mbuo mi'aqv. Fai mbuo zoux nyei gong-bou zoux maiv ziangx, gong-bou camv, zoux nyungc hingh, zoux nyungc hingh, zoux bun mbuo mv maaih noic aqv. Domh mienh diex maac, i hmuangv gu'nyuoz, dongh mbuo nzauh heix nyei ziangh hoc, auv yaac mv maaih noic bun nqox, nqox yaac mv maaih noic bun auv. Domh mienh yaac mv maaih noic bun fu'jueiv, fu'jueiv yaac mv maaih noic bun domh mienh. Mbuo nyei ga'qiex beqv. Mienh mv dorngc haaix nyungc, mienh mv cuoqv mbuo nor, mbuo se daaih nyienz duqv jiex nyei. Mv baac mienh yietv zoux nyungc baav daaih mv doix mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haiz dorngc gau mbuo mv fungc aqv. Haiz ndau wuov nyei baamz gau mbuo mv fungc aqv. Haiz hniev gau bun mbuo mv fungc aqv. Hnangv naaic, mbuo nzauh heix nyei ziangh hoc naaic, m'nqorngv-famv ninh cui, m'nqorngv-famv ninh bungx, m'nqorngv-famv ninh liev mv deix ndau wuov nziaamv mueiz fai nziaamv nyei qaqv cuotv njiec buonv-sin, zoux bun m'nqorngv-famv sin, hlan, piom, mba'nziu ziex nyungc ninh za'naaic zoux gong gauh hniev gauh beqv jiex ndaangc pou-tong wuov, zoux bun mbuo ga'qiex beqv, zoux bun mbuo nyei hnyouv nangv mi'aqv. Da'feix nyungc, zoux bun mienh zanc-zanc mbungh jienv yiem. Nzauh heix nyei jauv naaiv zoux bun mbuo yiem haaix yaac hnyouv maiv henh, oix zuqc mbungh jienv yiem, mbungh jienv yiem nzauh heix. Nzauh heix mienh haih buatc mbuo, nzauh heix mienh samx mbuo, nzauh heix mienh mangc mbuo. Zien-zien naaic mbuo zungv ndau wuov mienh zungv mv gorqv-jaang haaix nyungc, mv baac mbuo ganh yiem haaix mbuo kungx nzauh heix jienv, mbuo kungx ndau wuov bungx m'zing gong-gaangc mangc mienh, mbuo fungx bungx ndau wuov m'zing, mangc yiem m'zing gorqv mangc gaax. Wuov deix mienh ninh mbuo buatc haaix dauh ninh mbuo la'guaih caux ganh dauh gorngv waac mv gorngv mbui bun mbuo haiz nor, mbuo ziouc yiem hnyouv ziouc ging hnyouv, o, yov naaic ninh gorngv yie, mangc gaax wuov doqc nyanc jou loh. Mbuo ziouc cai aqv. Mbuo ziouc ndau wuov nyei hnamv camv aqv. Mbuo ziouc ndau wuov nzauh heix aqv. Hnangv naaic za'gengh ndau wuov maiv longx, maiv longx mienh muoz. Nzauh heix nyei sic, nzauh heix nyei qangx zoux bun meih caux yie zanc-zanc haih ndortv njiec yietc nyungc mv deix biei nyungc jauv-louc, zoux bun mbuo nyei nziaamv zoux gong maiv doix-diuc. Nzauh heix nyei jauv zoux bun laanh baav mienh nyei nziaamv hlang, nziaamv faaux hlang. Maaih deix nzauh heix nyei jauv zoux bun nziaamv faaux hlang gau, za'naaic zoux bun ninh mbuo muangv. Janx waac gorngv benx ndau wuov nyei stroke. Stroke se ndau wuov mbuo nzauh heix camv jiex ndaangc daaih m'nqorngv-famv ninh qaqv cui, qaqv zoux gong, qaqv zoux gong, qaqv bungx mv deix nziaamv-mueiz cuotv, qaqv bungx mv deix nziaamv-mueiz cuotv. Mba'nziu oix zuqc biomv nziaamv camv-camv nyei, mba'nziu zoux gong beqv gau. Liuz aqv, maaih deix ndau wuov nziaamv faaux m'nqorngv-famv liuz aqv, mbuo nyei jaan, pou-tong nyei jaan naaic ninh ndau wuov nyei nziaamv daaih duqv beqv daaih duqv seix nor, m'nqorngv-famv nyei jaan ninh nzaeqv. M'nqorngv-famv nyei jaan nzaeqv fai maaih deix naaic ninh za'naaic ndau wuov nyei mbeux. Maaih deix ninh za'naaic mbeux tong weic zuqc ninh mingh duqv siepv haic, za'naaic ndau wuov nyei jaan ninh nzaeqv fai ninh mbeux tong daaih liuz cuotv nziaamv za'naaic ziemx mbuo nyei gu'nyuoz m'nqorngv-famv. Ziemx mbuo nyei m'nqorngv-famv aeqv, zoux bun mbuo maaih deix za'naaic yietc maengx sin waaic fai i maengx sin za'naaic waaic nzengc fai daic fai. Hnangv naaic ndau wuov nyei m'nqorngv-famv ninh haih zoux bun jaan nzaeqv fai jaan mbeux liuz cuotv nziaamv daaih ziemx m'nqorngv-famv. Hnangv nor, nzauh heix nyei jauv mbuo pou-tong baamh mienh m'daaih maiv haih biaux mv ndutv. Hnangv yie gorngv nor, dauh dauh zungv daaih maaih dorngx nzauh heix nyei. Aeqv, se gorngv mbuo nzauh heix nyei sic mbuo mv haih gunv ninh mv njiec nor, ninh zungv oix hlo jienv faaux, hlo jienv faaux, hlo jienv faaux, setv mueiz daaih ninh oix gunv mbuo. Ninh oix benx Ziouv gunv mbuo. Mv gunv meih sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv yie sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv benx zunh doz mienh, mv gunv benx hiuv Ging-Sou nyei mienh, haaix dauh yaac baac maaih nzauh heix nyei sic camv fai hniev gunv jienv mbuo nor, haih zoux bun mbuo benx cuotv camv nyungc baengc, haih benx cuotv camv nyungc baengc. Maaih deix mv guen taux lingh wuonh, ninh maiv zeiz Saadaan zoux nyei gong, maiv zeiz mienv zoux nyei gong. Mbuo ganh nzauh heix nyei jauv benx cuotv daaih, mbuo ganh nzauh heix nyei jauv cui cuotv daaih, mbuo ganh nzauh heix nyei jauv zoux bun mbuo nyei buonv-sin zanc-zanc hnangv nor zoux jienv deix gong, mbenc jienv yiem, mbungh jienv yiem. Aeqv, zoux bun mbuo mv maaih noic, zoux bun mbuo i hmuangv hmuangv doic maaih dorngx fih nzaeng. Maaih deix i hmuangv hnamv doic nyei, yie hnamv meih, meih hnamv yie nyei, mv baac yie nzauh heix nyei jauv meih mv hiuv, meih mv buatc. Liuz meih gorngv deix haaix nyungc daaih mv horpc yie nyei hnyouv naaic, cuoqv yie qiex jiez, yie za'naaic zien-zien nor, maiv, ninh gorngv nyei jauv maiv zeiz cuoqv mbuo qiex jiez. Ninh gorngv nyei jauv maiv doix mbuo nyei hnyouv, maiv horpc mbuo nyei hnyouv liuz aqv, mbuo daaih mbungh ziangx mbenc ziangx liuz aqv, mbuo ganh qiex jiez. Mbuo mienh waac gorngv, meih cuoqv yie qiex jiez. Maiv zeiz lorqc. Se gorngv meih maiv nzauh heix, meih mv maaih dorngx guaax hnyouv nor, ninh gorngv nyei waac naaic mv zoux bun meih ndongc naaic nyei hniev, mv zoux bun meih ndongc naaic nyei qiex jiez. Nzunc baav ninh mbuo zoux nyei gorngv nyei haih zoux bun meih qiex jiez nyei, mv baac gauh camv mienh zoux nyei sic, mienh gorngv nyei waac naaic, dongh ninh zipv wuov dauh ninh haih bieqc hnyouv, ninh mv maaih dorngx nzauh heix, ninh mv maaih dorngx kuonx hnyouv nor, ninh dau nzuonx naaic gauh hungh hec. Ninh dau nzuonx naaic mv zuqc beqv liuz, mv gunv mienh hnangv haaix nor zoux, maiv cuoqv ninh qiex jiez. Mv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv, maiv cuoqv ninh qiex jiez, weic zuqc ninh nyei hnyouv sung nyei. Weic mbuo hnyouv maiv sung, weic mbuo maaih dorngx guaax hnyouv, weic mbuo maaih dorngx hniev hnyouv liuz, mienh zoux nyei, mienh gorngv nyei mv horpc mbuo nyei hnyouv, mv doix mbuo liuz nor, mbuo ziouc liemh zeih mbeux cuotv. Mbuo ziouc gorngv, meih cuoqv yie? Maiv zeiz. Yie mv zeiz mbenc jienv cuoqv meih. Meih ganh maaih jienv nzauh heix nyei baengc, meih ganh maaih jienv nzauh heix nyei sic, meih ganh nzauh heix camv nyungc zotv yiem meih nyei nqorngv-famv daaih. Liuz yie zoux nyei, yie gorngv nyei, da'naaic ndau wuov nyei bun meih zipv mv duqv daaih, meih gorngv yie cuoqv meih hnangv. Zien-zien meih ganh nyienz maiv njiec, zien-zien meih ganh zaangv maiv njiec meih nzauh heix nyei jauv. Liuz zoux bun meih mbeux cuotv daaih, meih aengx guaix yie. Gauh camv hnangv nor oc, mienh muoz. Gauh camv hnangv nor. Se gorngv mienh gorngv haaix nyungc, mienh zoux haaix nyungc, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc daaih liuz aeqv, mbuo za'naaic ndau wuov nyei zipv mv duqv, qiex jiez daaih mbeux cuotv, kaqv cuotv, nauc cuotv, gauh camv mbuo dongh maaih la'nyauv nyei sic yiem hnyouv wuov dauh. Mbuo maaih nzauh heix nyei jauv yiem wuov dauh. Mbuo benx ndau wuov nyei hnyouv maiv henh, hnyouv maiv maaih orn-lorqc wuov dauh. Liuz aeqv, mienh zoux nyei diqv dien hnangv, mv baac mbuo haiz hlo gau, heng nyei, mv baac mbuo haiz hniev gau. Ndau wuov nyei mv ndongc haaix camv, mv baac mbuo haiz camv gau. Naaic aqv, mbuo ganh ziex nzunc, ziex nyungc, mbuo ganh hnamv cuotv camv daic, mbuo ganh nzauh heix cuotv camv jiex ndaangc mingh. Yie dorh mbuo daaih mangc jangx jienv oc, mbuo mangc ndo deix ndo jienv ndo jienv ndo jienv mingh. Daaih mangc taux beiv taux mbuo nyei baamh mienh nyei nqorngv-famv. A'jang mbuo mangc Ging-Sou gorngv mbuo nyei nqorngv-famv Tin-Hungh zeix daaih. Nyungc-nyungc maaih maengc yiem mv norm baamh gen nyei ga'naaiv benx Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo nyei baamh mienh nyei nqorngv-famv ndongc haaix hlo. Yie dorh mbuo daaih beiv mangc taux ndau wuov nyei baamh mienh nyei nqorngv-famv caux maaih yietc nyungc yiem lungh ndiev, yiem wuom, yiem koiv, yiem koiv ndau wuov nyei, yiem ndaaih, yiem koiv gauh camv yiem koiv. Ndaaih nor se mv nangc maaih mv nyungc ndau wuov wave, mv nyungc mbiauz, domh mbiauz naaiv mbuo mienh waac liemh mv maaih. Weic zuqc janx zaah cuotv daaih liuz wuov janx cuotv mbuox heuc wave. Mbuo mienh zaah mv cuotv, mbuo mv buatc jiex, mbuo za'naaic mv maaih mbuox. Liuz mbuo za'naaic juangc janx heuc. Ninh mbuo heuc whale mv baac ninh maaih ziex setv, ninh maaih ziex nyungc. Mv nyungc whale naaiv ninh mbuo heuc sperm whale. Dongh mbuo mangc naaiv yiem nitv jienv mienh naaiv, mienh se yiem zaaix bung. Mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv hlo benx domh mienh. Hlo benx domh mienh nor, pou-tong se leih mv go, ndau wuov nyei, 2.8 mingh lorz 3 pound. 2008 mingh lorz 3 pound. Se gorngv benx Meiv Guoqv nyei nziang benx hniev-soux nyei jauv. Yiem meih mbuo ganh norm guoqv nor benx ndau wuov nyei kilogram fai kilogram nor benx ndau wuov 1004 fai 1.4 ndau wuov kilogram. Naaiv se pou-tong nyei, camv deix zoqc deix se lengc mv go mbuo naaic. Mienh nyei nqorngv-famv mbuo naaic hnangv. Mbuo mingh beiv mangc dongh naaiv nyungc ndau wuov ninh mbuo heuc sperm whale. Naaiv sperm whale nyei nqorngv-famv hlo jiex aeqv, 4.8 fai 4.8 kilogram fai kilogram. ndau wuov nyei mangc zangx, yiem ndoqv, yiem wuom, yiem koiv nyei ga'naaiv hlo jiex daaih benx sperm whale. Liuz aeqv, yiem mbienx, yiem ndau-beih hlo jiex nyei hieh zoih fai yiem ndau nyei ga'naaiv se zangx. Zangx nyei nqorngv-famv 5 kilogram, 5 kilogram. Ndau wuov nyei aengx mangc yietc nyungc ndau wuov, ninh mv ndongc haaix hlo nyei ga'naaiv mv baac ninh nyei nqorngv-famv ziouc hlo nyei, gauh hlo diqv dien mbuo mienh, se ninh mbuo heuc dolphin. Dolphin, dongh zanc mbuo mangc fangx naaiv, se gorngv mbuo mangc fangx nor mbuo buatc aqv. Mv baac se gorngv mbuo kungx muangx yie gorngv hnangv mbuo mv mangc fangx nor mbuo ndau wuov maaih deix mv nangc bieqc hnyouv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv mingh beiv taux ndau wuov sperm whale, mingh beiv taux ndau wuov Africa nyei zangx, yiem, gorngv taux zangx se maaih ziex nyungc ziex setv nyei, Africa nyei zangx hlo jiex, ndau wuov caux jienv dolphin. Hnangv naaic mbuo nyei nqorngv-famv beiv mangc mv deix ziex nyungc saeng-kuv hieh zoih, mbuo nyei nqorngv-famv zoqc nyei, zoqc zangx, zoqc sperm whale camv gau, zoqc sperm whale camv haic. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo nyei nqorngv-famv ndongc naaiv nyei mbuoqc horngh? Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv daaih za'gengh mbuoqc horngh haic. Mbuo mangc naaiv sperm whale ninh yiem koiv ndongc haaix lauh, ninh haih zoux cuotv haaix nyungc? Ninh haih ceix cuotv haaix nyungc yiem koiv nyei ga'naaiv? Yietc nyungc ninh mv haih zoux. Ninh kungx yiem dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun ninh yiem nyei dorngx, Tin-Hungh mbenc daaih bun ninh nyei nyanc hopv, ninh daaih duqv zitv nyei wuov, longc wuov hnangv. Mv haih zoux haaix nyungc, mv haih ceix haaix nyungc cuotv siang weic ninh mbuo ganh. Zangx hlo mbuo mienh camv gau, nqorngv-famv yaac gauh hlo mbuo camv gau. Zangx ganh haih zorqv cong-mengh, zoux banh zeic, hoqc hiuv, hoqc guai, zeix cuotv nyungc baav, zoux cuotv nyungc baav bun ninh mbuo ganh nyei fai? Maiv maaih. Bangc Tin-Hungh nyei buoz-dauh, Tin-Hungh mbenc daaih nyei ndau wuov ndiangx, Tin-Hungh mbenc daaih nyei miev gaeng-zuangx bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo duqv mbu'ziex ninh mbuo nyanc mbuo wuov hnangv. Maiv haih zoux yietc nyungc. Yiem lungh ndiev mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv mbuoqc horngh haic. Weic haaix diuc mbuoqc horngh haic? Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh zuangv jienv ninh ganh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih zuangv jienv ninh ganh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh maaih nqorngv-famv, maaih hnamv duqv cuotv siang za'eix, aengx corngh cuotv ndo nyei jauv, mbuo maaih fun-bienh longx gau. Zangx haih maaih fun-bienh nyei fai? Zangx maiv maaih fun-bienh. Ndau wuov sperm whale maaih fun-bienh nyei fai? Sperm whale maiv maaih fun-bienh. Ninh mbuo maiv haih cuotv siang za'eix. Ninh mbuo maiv haih juangc jienv daav za'eix daaih zoux cuotv haaix nyungc siang nyei jauv, maiv haih. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv haih zoux cuotv ziex nyungc. Yiem jiez gorn yietc nyungc hnyungv maaih ndau-nqaai, miev, ndiangx, biangh, mbuo naaic hnangv. Tin-Hungh, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zoux dorngc Tin-Hungh, mv duqv yiem E^nden Huingx, cuotv E^nden Huingx daaih, mbuo zuqc naaiv baamh mienh jiez gorn cuotv za'eix, jiez gorn zoux banh zeic, mingh wetv ndau zuangx ga'naaiv nyanc. Baamh mienh nyei banh zeic jiez gorn yiem naaic. Dongh Aa^ndam Haawaa yiem jienv E^nden Huingx nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc banh zeic, maiv haih zoux yietc nyungc banh zeic. Tin-Hungh mv gaengh bun ninh mbuo nyei nqorngv-famv mingh zoux cuotv banh zeic hnangv nor. Ninh mbuo nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh mbenc bun, mbenc bun. Nqa'haav ninh mbuo cuotv E^nden Huingx mingh liuz, Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei nqorngv-famv jiez gorn zoux gong. Jiez gorn zoux gong daaih ninh mbuo daav za'eix hnangv nor zuangx haaix nyungc, hnangv haaix nor siou gaeng-zuangx, hnangv haaix nor fioux gaeng-zuangx la'haaix. Yiem naaic daaih taux ih zanc mangc gaax mbuo baamh mienh zoux cuotv ziex nyungc jaa-sic buangv lungh ndiev nzengc. Zoux cuotv dang, zoux cuotv douz, zoux cuotv ndau wuov nyei cie, zoux cuotv nzangv, mbuo haih njiec ndoqv, haih njiec koiv ndo ndo nyei yaac haih duqv, gan wuom-menc yaac duqv, yiem ndau mbuo yaac haih ndaix yiem ndau-menc. Mbuo maaih cie-dorn, maaih domh cie ziex nyungc, cie ndaauv cie daux. Mv daan naaic hnangv, mbuo aengx zoux ndau wuov nyei cie ndaix daaih ndaix faaux lungh. Mbuo nyei nqorngv-famv yietc dimv biei, 1.4 kilogram hnangv. Naaiv deix 1.4 nyei hniev-soux nyei kilogram nyei jaa-si mbuo heuc m'nqorngv-famv. Zoux cuotv ziex nyungc hlo gau. Yaac yiem lungh ndiev zoux sic waaic jiex, cunv jiex, daix mienh, zorqv mienh, hoic mienh nyei maengc. Haaix nyungc? M'nqorngv-famv. Haaix dauh mienh nyei m'nqorngv-famv hnamv waaic, corngh waaic, hoqc waaic, ninh nyei ndau wuov ga'qiex butv waaic, dorh ninh mingh zoux waaic nyei sic. Ninh nyei hnyouv, ninh nyei m'nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv longx, mingh hoqc Ging-Sou, bieqc hnyouv Ging-Sou, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, Tin-Hungh oix mbuo ziangh mbuo nyei ziangh maengc yiem horpc yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix. Mv dungx mingh baamz zuiz, mv zoux nyungc, mv zoux nyungc, mv zoux nyungc, zoux nyungc, yiem seix zaangc duqv Tin-Hungh yuonx jauv, duqv Tin-Hungh dorh jauv, duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo, zoux kuv sic weic Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix daaih nyei ga'naaiv, goux longx Tin-Hungh mbenc daaih nyei nyungc-nyungc bun mbuo. Mbuo hoqc hiuv duqv longx, mbuo ziouc ei jienv naaic zoux longx jienv mingh. Mv baac maaih ninh mbuo mingh hoqc dorngc, maaih ninh mbuo mingh hoqc pioux deix, ninh mbuo daaih zoux waaic nyei jauv. Cing-jang yie njaaux yiem wuov Laauc Yaangh Ging-Sou, yie gorngv taux mbuox ninh mbuo, mbuo mangc, ih zanc yiem Iran, fai ndau wuov maaih deix gorngv Iran, fai Iran, Meiv-Guoqv nyei waac heuc Iran. Iran deic-bung, ninh mbuo nyei hungh jaa jien-fouv, ninh mbuo njaaux baeqc fingx mienh yiem horqc dorngh, yiem fu'jueiv nyei horqc dorngh faaux taux ndau wuov jiex nzangh, jiex nzangh bieqc domh horqc dorngh. Ninh mbuo njaaux mienh camv, njaaux baeqc fingx, njaaux fu'jueiv gorngv, Meiv-Guoqv deic-bung benx domh Saadaan. I^saa^laa^en benx Saadaan dorn. Muangx longx oc. Ninh mbuo nyei bieiv zeiv nyei m'nqorngv-famv, ninh mbuo sienx hnangv nor, ninh mbuo njaaux fu'jueiv, njaaux ninh mbuo nyei horqc saeng, njaaux ninh mbuo nyei baeqc fingx, Meiv-Guoqv deic-bung benx, Meiv-Guoqv Janx benx domh Saadaan. I^saa^laa^en benx Saadaan dorn. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc tengx Tin-Hungh jaauv win, oix zuqc mietc Meiv-Guoqv, oix zuqc mietc I^saa^laa^en. Haaix zanc mietc duqv nzengc Meiv-Guoqv, mietc duqv nzengc I^saa^laa^en, ninh mbuo tengx Tin-Hungh jaauv win. Liuz aeqv, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Liuz aeqv, Tin-Hungh oix bun zingh nyeic ninh mbuo hlo hlo nyei yiem wuov tin-dorngh. Ninh mbuo nyei m'nqorngv-famv, 1.4 nyei m'nqorngv-famv, hnangv nor sienx, hnangv nor njaaux ninh mbuo nyei baeqc fingx, ninh mbuo nyei baeqc fingx nzorng gau, gauh camv nyei, dongh mv duqv kauv hoqc ndo, mv duqv kauv hoqc taux ndau wuov zien leiz nyei wuov deix, ninh mbuo nzorng gau Meiv-Guoqv ndau wuov nyei deic-bung, ninh mbuo nzorng gau I^saa^laa^en deic-bung. Mba'hnoi mbuo buatc deix nyungc zeiv wuov, Trump gorngv ninh mbuo nyei bieiv, Meiv-Guoqv nyei hungh, ndau wuov Donald Trump, ninh gorngv ninh mbuo maiv muangx waac, ninh mbuo kungx oix houv waac oix mietc Meiv-Guoqv, oix mietc I^saa^laa^en. Hnangv naaic, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo oix mbenc domh Saadaan, domh ga'naaiv-mbeux daaih aqv. Ninh mbuo oix bungx cuotv daaih aqv, ndau wuov buonv njiec haaix nor, wuov norm dorngx nyei mienh daic nzengc. Ziangh norm deic-bung nyei guoqv zaangc nyei mienh daic nzengc. Ninh mbuo zoux jienv mv nyungc jaa-sic. Liuz Meiv-Guoqv caux I^saa^laa^en buatc mv duqv, ninh mbuo naaic kungx hnangv nor mbenc daaih oix mietc mienh hnangv. Se gorngv bun ninh mbuo zoux cuotv naaic, ninh mbuo bungx ndortv haaix norm deic-bung nor, norm deic-bung nyei mienh mietc nzengc. Liuz Meiv-Guoqv cingx daaih mingh dangv jienv mv bun ninh mbuo zoux, heuc ninh mbuo dingh, ninh mbuo mv muangx. Liuz aeqv, Meiv-Guoqv nyei hungh jaa cingx daaih mingh buov ninh mbuo deic-bung. Liuz aeqv, mbuox ninh mbuo baeqc fingx gorngv, dinh hnoi nor oix buov ninh mbuo nyei jouh, ninh mbuo jaax jouh ziex norm ziex norm dorngx wuov, Meiv-Guoqv hungh jaa oix bungx domh yunh domh congx ndortv naaic mingh buov deix jouh. Buatc baeqc fingx mienh ndouv wuov nyei Donald Trump, ndouv Meiv-Guoqv, dongh m'sieqv dorn fu'jueiv ken jienv fu'jueiv m'sieqv dorn mingh souv jienv wuov jouh, mbu'ziex diuh jouh, domh jouh hlo, domh jouh ndaauv wuov mingh souv jienv wuov, ndouv Meiv-Guoqv, ndouv wuov nyei Donald Trump. Buonv aqv, bungx domh yunh njiec aqv, zoux yie mbuo nyei jouh nauv jouh dangx nzengc aqv. Yie mbuo nyei maengc, ninh mbuo zorqv huing jienv deix jouh, ndouv dorh fu'jueiv, ndouv m'sieqv dorn mingh huing nzoih nzengc deix jouh, aengx ndouv Meiv Guoqv, ndouv wuov nyei Donald Trump, bungx domh yunh domh congx njiec naaic. Mangc gaax ninh mbuo nyei sienx, ninh mbuo nyei bieiv waaic gau, daix ninh mbuo ganh nyei baeqc fingx camv gau. Haaix dauh doix-dekc hungh jaa daix haaix dauh, haaix dauh doix-dekc hungh jaa daix wuov dauh, daix ninh mbuo ganh nyei baeqc fingx camv gau. Mv baac ninh mbuo hnangv nor njaaux daaih, za'naaic zoux bun m'sieqv dorn caux jienv fu'jueiv wuov deix, dongh hoqc hiuv dorngc wuov deix, caux jienv ninh mbuo mingh huing jienv deix jouh, heuc Meiv Guoqv gunv bungx yunh njiec, ninh mbuo laengz daic. Weic zuqc ninh mbuo funx gorngv Meiv Guoqv benx domh Saadaan, I^saa^laa^en benx Saadaan dorn. Ninh mbuo maiv oix bun Meiv Guoqv caux I^saa^laa^en ziangh yiem lungh ndiev. Hnangv naaic mbuo buatc gengh mv zeiz hungh hec. Mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv, se gorngv mbuo hoqc dorngc bieqc dorngc hnyouv nor, ninh cui cuotv daaih nyei nqorngv, cui cuotv daaih nyei qaqv dorh mbuo mingh zoux nyei sic naaic gengh mv zeiz hungh hec. Hnangv naaic yiem naaiv mbiaauc maengx bung bun mbuo mangc, se gorngv yie gorngv beiv taux nyei gouv, beiv taux nyei jauv-louc camv bun mbuo nor, mbuo mv haih duqv mingh ndongc haaix siepv. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc taux mbiaauc maengx bung naaiv, naaiv mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv hnangv nor, mbuo nyei nqorngv-korqv, mbuo nyei ziangh sin nyei mbungv naaic, nqorngv-korqv nyei mbungv, o ho, gengh ndau wuov Tin-Hungh mbenc daaih ngaengc gau, gengh bang, gengh ngaengc haic. Nqorngv-korqv nyei mbungv naaiv, mbuo mangc naaiv ninh maaih ziex yiemc naaiv cingx daaih taux mbuo nyei nqorngv-famv. Dongh wuov mienh longc nzuqc piqv fai longc bouv piqv, longc ndiangx-ndonx mborqv naaic, pou-tong haih mingh duqv taux nqorngv-famv nor, oix zuqc gauh camv ndau wuov nyei, oix zuqc ndau wuov bieqc ndongc naaiv ndo. Da'yietv se Meiv Guoqv nyei waac heuc skull. Skull naaiv ndau wuov nyei, ninh nyei mbungv, buang ndau wuov ga'nyiec maengx nyei wuov deix mbungv wuov, mbuo maaih ndau wuov nyei ndopv, liuz yiem ndopv njiec taux ndau wuov nyei mbungv, benx ngaengc haic nyei mbungv. Mbuo baamh mienh nyei nqorngv-korqv naaiv gengh benx ngaengc haic. Liuz yiem naaic ndau wuov nyei nqorngv-korqv mbungv naaic bieqc taux gu'nyuoz ninh aengx maaih ziex yiemc ziex yiemc nyei. Ninh aengx mbuo, se gorngv yie gorngv Janx nyei mbuox nor mv tengx mbuo. Weic haaix diuc? Mv deix mbuox naaiv ninh mbuo benx ndie-sai longc nyei mbuox. Yie gorngv daaih nor bun mbuo nor mv maaih haaix nyungc eix leiz, weic zuqc mbuo liemh mv hiuv duqv mv deix mbuox, gorngv daaih yaac mv tengx mbuo nor, yie daaih bun fangx mbuo mangc gauh camv. Mienh muoz, pou-tong yie njaaux naaiv, yie longc fangx camv nyei bun meih mbuo mangc weic zuqc fangx tengx mbuo gauh haih bieqc hnyouv. Mv deix waac mv deix nzaangc naaiv mbuo mienh mv duqv zaah, daaih benx Janx zaah daaih, daaih benx Janx nyei nzaangc, Janx nyei waac mi'aqv. Yie yaac mv haih faan benx mbuo mienh nyei, weic zuqc faan daaih yaac mv maaih haaix nyungc eix leiz nor, porv mengh ninh nyei fangx zeiv bun mbuo. Yiem naaiv ndau wuov nqorngv-korqv njiec ninh aengx maaih ziex yiemc ziex yiemc nyei, yietc yiemc yietc yiemc yiem naaiv gu'nyuoz naaic ninh zungv aengx zoux gong, maaih ninh nyei gong camv nyei oc. Yiem naaiv nqorngv-korqv njiec aengx maaih yietc yiemc, i yiemc, buo yiemc, biei yiemc, maaih biei yiemc jaan, biei yiemc ndopv, biei yiemc nyienz haic nyei ndau wuov jaan ndopv, ndau wuov nyei torngv jienv cingx daaih taux nqorngv-famv. Gauh hoz jiex se daaih ndau wuov nyei nqorngv-korqv nyei mbungv, nqorngv-korqv nyei mbungv. Mv nzunc mbuo buatc ninh nyei ndau wuov nqorngv-famv yiem naaiv. Ih zanc naaiv mbuo buatc ndau wuov nyei naaiv benx zaaix bung, naaiv benx mbiaauc bung. Mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv se maaih i maengx, maaih zaaix maengx caux mbiaauc maengx daaih hnangv nor ndau wuov gapv jienv doic, gapv jienv doic. Liuz ninh maaih jaan, maaih jaan ndau wuov borqv yiem zaaix bung mingh mbiaauc bung, bun mbuo ndau wuov zoux gong, hnangv yie duqv njaaux yiem cai-doix wuic. Mbuo m'sieqv dorn caux m'jangc dorn longc nqorngv-famv zoux gong nyei jauv mv nangc fih hnangv. M'jangc dorn mbuo yietc nzunc nor mbuo haih longc yietc maengx mbuo nyei nqorngv-famv zoux nyei gong. Yietc maengx nqorngv-famv naaiv ninh gunv camv gau, zoux ziex nyungc gong camv gau. Ih deix dangh yie daaih ndau wuov dorh mbuo mingh mangc deix ndau wuov bieqc ndo nyei jauv. Liuz wuov mbiaauc bung zoux nyei gong ganh nyungc deix zaaix bung, i bung juangc jienv gapv jienv naaiv cingx zoux duqv gong nzoih. Hnangv naaic mbuo gorngv deix mbuo naaiv liuz, yie aengx dorh mbuo bieqc mangc ndo. Mv nzunc nor mbuo mangc ndo aqv. mangc taux mbuo nyei gu'nyuoz, a'jang yie ziux bun mbuo mangc nyei zaaix maengx mbiaauc maengx wuov. Ih zanc nor mbuo mangc ndau wuov mbiaauc maengx nyei nqorngv-famv, mbuo zorqv zaaix maengx nyei nqorngv-famv zorqv cuotv mingh, weic mbuo mangc bieqc ndo gu'nyuoz. Se gorngv zorpc jienv nor mbuo mangc mv buatc. Hnangv naaic mbuo paaix benx mbu'ndongx, paaix yiem mbu'ndongx benx i maengx zorqv zaaix maengx cuotv mingh. Zanc naaiv mbuo mangc mbiaauc maengx bung nyei nqorngv-famv. Nqorngv-famv caux nzauh heix nyei dorngx, mv nzunc naaiv yie dorh mbuo daaih mangc deix Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv caux mbuo nzauh heix. Yie mv gorngv taux ganh nyungc oc, maaih ziex nyungc camv haic nyei. Ih zanc naaiv gorngv taux nzauh heix nyei dorngx nqorngv-famv zoux nyei gong. Maaih ndau wuov, nqorngv-famv maaih i maengx, yiem mv deix i maengx gapv jienv doic ninh maaih biei qongx, maaih biei qongx, ndau wuov mv zeiz gorngv biei ndunh, ninh maaih biei qongx, yietc qongx yietc qongx zoux nyei gong naaic ninh mv fih hnangv. Ninh dorh mbuo daaih mangc yiem mbu'ndongx. Ninh yiem naaiv ninh ndau wuov mbuo mangc taux ga'qiex nyei jauv. Nzauh heix nyei sic zoux bun mienh butv cuotv ga'qiex. Maaih deix ga'qiex naaic zoux bun, nzauh heix nyei jauv zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo nyiemv, zoux bun mbuo nzauh. Maaih deix ndau wuov ga'qiex nyei jauv ninh zoux bun mbuo ga'qiex beqv, zoux bun mbuo mv maaih noic, zoux bun mbuo mv maaih ngaih touh. Mienh mv dungx cuoqv mbuo nor longx aqv. Mienh gorngv haaix nyungc daaih ndau wuov mv horpc hnyouv cuoqv zuqc mbuo nor, douz laanh mboux mbuo yaac haih laanh, mbuo yaac zoux duqv, mbuo yaac maiv gunv. Mbuo nanv jienv nyei ga'naaiv ninh ndongc haaix laic haih zoux mun mienh, haih zoux ndau wuov hoic mienh, mbuo yaac maiv gunv. Weic haaix diuc? Ga'qiex, ga'qiex gunv njiec. Hnangv naaic ga'qiex haih dorh mienh mingh benx beqv nyei, haih zoux hoic mbuo ganh fai haih zoux hoic ganh dauh. Fai ga'qiex maaih deix daaih zoux bun mbuo nzauh camv, zoux bun mbuo nyiemv, zoux bun mbuo yiem mv maaih orn-lorqc, zoux bun mbuo nzauh daaih lungh muonz zanc bueix mv njormh, lungh hnoi mau kouv, nyanc mv kuv, zoux bun mienh benx cuotv ziex nyungc mbuoqc baengx baengc, zoux bun mienh ndau wuov bungx bangx, maaih deix zoux bun mienh ndau wuov ga'sie fiex, maaih ziex nyungc gengh maiv hungh hec, mienh muoz gengh maiv hungh hec. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix naaic mv bieqc hnyouv taux mbuo ndau wuov gamh nziex nzauh heix caux mun hnyouv nyei sic hnangv haaix nor gunv taux mbuo mouz laanh mienh. Hnangv naaic yie daaih dorh mbuo daaih mangc taux mv norm houx-dauh liuz haih tengx mbuo bieqc hnyouv ndo nor, yie dorh mbuo daaih mangc fangx, mangc taux Tin-Hungh hnangv nor zeix mbuo nyei nqorngv-famv, nqorngv-famv hnangv haaix nor gunv njiec mv deix jauv-louc. Liuz mbuo mangc dorng mingh nor nziex mienh muoz haih bieqc hnyouv taux gorngv, o, naaiv hnangv nor orqc, hnangv naaic nor yie oix zuqc hoqc, oix zuqc hoqc tiuv, oix zuqc hoqc gunv, oix zuqc hoqc bungx laangc Ziouv Tin-Hungh taux ndau wuov yie nzauh heix nyei sic fai yie gamh nziex nyei sic. Hnangv naaic, yiem naaiv gorngv taux ga'qiex, ninh maaih camv nyungc nyei gunv taux mbuo baamh mienh nyei ga'qiex. Yiem naaiv yie dorh mbuo daaih mangc taux mv deix siec nyungc. Mv deix ndau wuov siec norm dorngx yiem mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv naaiv ninh gunv taux mbuo nyei ga'qiex. Liuz maaih deix ninh juangc jienv zoux gong, maaih deix nor ninh mv norm dorngx zoux gong daaih, norm dorngx fungx fienx mingh wuov, wuov norm dorngx aengx fungx mingh wuov, norm dorngx aengx fungx mingh wuov, norm dorngx fungx mingh naaiv. Hnangv naaic mv deix siec norm dorngx naaiv ninh mbuo gorqv-zeic, gorqv ndau wuov nyei norm-norm dorngx ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei buonc gong zoux, aengx caux juangc jienv zoux nyei gong gunv taux mbuo nyei ga'qiex. Jangx jienv oc, ga'qiex maaih longx nyei ga'qiex, yaac maaih maiv longx nyei ga'qiex. Naaiv mbuo jiez gorn mangc taux gunv ga'qiex nyei nqorngv-famv se yietc norm dorngx se dongh naaiv prefrontal cortex, dongh naaiv maengh jieqv, maengh jieqv norm dorngx naaiv gu'nguaaic naaiv zanc mbuo buatc yie dongz jienv naaiv, aav dangh yie daaih dorh mbuo mangc muonc. Yietc norm dorngx se heuc prefrontal cortex. Tov zuiz oc, yie longc janx waac mv zeiz sa'liangx yie nyei cong-mengh haaix nyungc, mv baac mbuo daaih mv maaih mbuo mienh nyei mbuox, yie gorngv janx nyei mbuox nor mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Mv baac yie ndau wuov nuqv ninh nyei fangx zeiv bun mbuo mangc. Da'nyeic norm dorngx gunv taux ga'qiex se ndau wuov nyei maengh lunx, maengh lunx. Liuz da'faam norm dorngx se dongh zanc ndau wuov nyei nuqv jienv naaiv, nuqv jienv bun mbuo mangc naaiv, heuc ndau wuov nyei hypothalamus. Jiex mingh wuov norm dorngx se dongh zanc nuqv jienv bun mbuo mangc mbuo nyei nqorngv-famv yiem norm dorngx naaiv heuc amygdala. Jiex mingh yietc norm dorngx se hippocampus. Jiex mingh se thalamus. Jiex mingh se limbic cortex. Yie gorngv janx nyei mbuox, tov zuiz mv maaih mbuo mienh nyei mbuox. Liuz yie daaih dorh mbuo mangc yietc kang yietc kang zoux nyei gong hnangv haaix nor. Yie tov gorngv yie mv zeiz ndie-sai. Yie mv duqv, yie mv zeiz hoqc benx ndau wuov bun ndie nyei ndie-sai. Mv baac gauh camv yie hoqc taux nyei jauv se mbuo nyei eix leiz fiem-fingx baamh mienh nyei nqorngv-famv nyei jauv naaiv benx yietc nyungc yie duqv kauv hoqc. Yie yaac benx ndau wuov hiuv nzengc taux nqorngv-famv nyei jauv fai? Yie mv hiuv nzengc. Yie hiuv nyei zoqc nyei, mv baac dongh yie hiuv nyei yie a'hneiv taan mbuox mbuo. Hnangv nor mbuo mangc taux dongh yie gorngv mv deix ndau wuov siec norm dorngx gunv taux mbuo ga'qiex naaiv, yie dorh mbuo daaih mangc taux ndau wuov nyei frontal cortex, ndau wuov nyei prefrontal cortex se dongh ih zanc naaiv maengh gu'nguaaic mv ndunh naaiv, maengh jieqv naaiv oc. Maengh jieqv naaiv fai ndau wuov nyei maengh jieqv nor naaiv. Mv norm dorngx ninh zoux nyei gong se, ninh nyei gong hnangv nor. Ninh nyei gong aeqv, gunv njiec. Ninh gunv njiec mbuo nyei ga'qiex. Ninh liuc leiz taux hoqc hiuv nyei jauv. Dongh zanc mv ndunh nqorngv-famv naaiv oc, mienh muoz. Ndau wuov nyei, yie mv zeiz ndau wuov tiuv benx ndau wuov PDF nor, yie an jienv mbiuv jienv wuov ninh nzaangc siqv nyei kuing jienv bun mbuo siqv nyei, mv baac yie yietv jiux cuotv naaiv benx PDF daaih nor, ninh za'naaic dongh wuov yie kuing jienv siqv nyei dorngx deix, siqv nyei kuing naaic ninh za'naaic mv cuotv mi'aqv, mienh muoz mv buatc. Mv baac dongh zanc naaiv naaiv yie zoux bun mbuo mangc naaiv. Mv norm dorngx naaiv ninh gunv njiec mbuo nyei ga'qiex. Maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se hnangv gorngv mbuo ga'qiex beqv daaih mbuo gengh haiz ndau wuov haih qiex jiez gau, haih mingh zorqv mienh nyei maengc, haih guaqv jiez sin daaih, ndau wuov nyei mv gunv haaix nyungc aqv, mv gunv ndau wuov mienh, mv gunv janx, mv longc mienh muoz hmien, mv gunv haaix dauh aqv, ndau wuov meih zoux bun yie gengh mun hnyouv jiex ndaangc mi'aqv, yie gengh ndongc haaix yaac oix zuqc mingh ndau wuov jaauv nzunc bun meih hnangv. Guaqv jiez sin daaih gengh nanv longc, nanv nzuqc mbuo longc nzuqc hngaqv, nanv bouv mbuo longc bouv piqv, maaih congx mbuo longc congx buonv. Dongh naaiv norm qangx naaic, dongh mv ndunh nqorngv-famv naaiv, mv ndunh nqorngv-famv naaiv ninh haih gunv njiec. Mv ndunh nqorngv-famv naaiv ninh haih mbuox mbuo gorngv, maiv haih zoux mv duqv oc. Se gorngv meih ei meih nyei ga'qiex zoux nor, meih haih zoux dorngc sic. Meih haih zoux dorngc sic, meih haih zuqc mienh baatc, fai meih haih zuqc hungh jaa zorqv meih mingh wuonx loh. Aav dangh meih mingh buov mienh nyei biauv, meih qiex jiez gau meih mingh buov mienh nyei biauv, meih ndau wuov zoux waaic nzengc. Yietc dauh mienh zoux dorngc hnangv. Ninh bieqc norm biauv, ninh you norm biauv, meih liemh norm biauv buov guangc nzengc naaic, meih hoic nzengc ninh nyei hmuangv doic aqv. Mv daan hoic wuov dauh lov hnangv, meih liemh ninh nyei hmuangv doic hoic nzengc aqv. Hnangv naaic, mv ndunh nqorngv-famv naaiv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo haih gunv duqv mbuo nyei ga'qiex njiec. Nzunc baav nor, ndau wuov nyei haih gunv duqv njiec. Mv baac nzunc baav se gorngv ndau wuov nyei nqorngv-famv liev wuov deix, bungx wuov deix hormone, wuov deix ndau wuov nziaamv-mueiz fai nziaamv-qaqv cuotv wuov. Se gorngv nziaamv-mueiz fai nziaamv-qaqv cuotv ba'laqc camv jiex ndaangc nor, haih gunv maiv njiec oc. Weic zuqc ninh camv haic, camv haic, gunv mv njiec, wuov dauh lov haih zoux cuotv sic aqv. Mv baac se gorngv ninh bungx cuotv nyei nziaamv-saqv, ninh bungx cuotv nyei nziaamv-mueiz naaic, mv ndongc haaix camv nor, dongh mv ndunh nqorngv-famv naaiv, prefrontal cortex naaiv, ninh haih tengx mbuo gunv njiec daaih, bun mbuo aengx sienc njiec daaih, bun mbuo aengx zoix hnamv dangh. Maiv haih ei mbuo nyei ga'qiex zoux mv duqv oc, zoux nor cuotv sic aqv ni. Tin-Hungh zoux mv ndunh nqorngv-famv haih gunv duqv njiec mbuo nyei ga'qiex. Liuz aeqv, mv ndunh nqorngv-famv yaac tengx mbuo liuc leiz taux hoqc hiuv nyei jauv. Mbuo bieqc horqc mingh hoqc ndau wuov nyei mingh saaix mingh zipv siang-cong-mengh longc nqorngv-famv yiem fun-bienh longc nqorngv-famv caangh laangh cuotv za'eix naaic, yietc zungv naaic ndau wuov gauh camv yiem zanc mv ndunh nqorngv-famv naaiv. Yiem mv ndunh nqorngv-famv. Mv ndunh nqorngv-famv tengx mbuo ndau wuov nyei cong-mengh butv faaux. Mbuo guai, mbuo guai nyei jauv, mbuo gorngv haaix dauh mienh guai haic, ninh nyei za'eix longx haic, ninh nyei cong-mengh daaih duqv siepv haic naaic, ninh nyei weic ninh nyei mv ndunh nqorngv-famv zoux gong doix-diuc, ninh nyei nqorngv-famv zoux gong doix-zanc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc wuov, mv ndunh nqorngv-famv ninh zoux gong longx. Hnangv nor, mbuo zinh ndaangc ndau wuov, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei nqorngv-famv naaic ndongc haaix longc jienv. Aeqv, domh mienh maaih deix ndau wuov mborqv fu'jueiv, za'naaic mingh mborqv m'nqorngv. Kaav bangc Tin-Hungh zoux mbuo nyei nqorngv-korqv daaih ngaengc gau. Mbuo mienh naaic gengh, domh mienh ndau wuov nyei kungx ngaengv mbuo m'nqorngv, ngaengv mbuo nyei m'nqorngv camv gau. Dongh fu'jueiv mv muangx waac nyei fu'jueiv naaic duqv ngaengv m'nqorngv camv gau. Maaih deix ngaengv ziex norm ziex norm dorngx ngaengv mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo nyei biorngh mv ndunh m'nqorngv naaiv, zanc mv ndunh biorngh, zanc mv ndunh nqorngv-famv se yiem mbuo nyei biorngh naaiv, longc jienv haic bun mbuo. Hnangv naaic mbuo geh ndau wuov, mbuo geh siang-ping cie, fai mbuo geh รถถีบ, fai mbuo geh จักรยาน, fai mbuo geh cie ndortc. Dauh dauh mienh oix zuqc dangh jienv buang ndau wuov torngv ndau wuov nyei mbuo nyei m'nqorngv nyei wuov norm muoc, wuov norm muoc-korqv wuov, muoc-korqv ngaengc nyei wuov. Mv gunv ndongc haaix jorm ndongc haaix yuoqv, dangh jienv mv benx yiem, dangh jienv. Da'faanh meih geh siang-ping cie fai ndau wuov meih geh cie ndortc fai nor, oix zuqc dangh longx-longx nyei, maaiz jaaix nyei, dangh jienv horpc nyei, mv dungx zanv nyaanh. Weic zuqc mbuo nyei nqorngv-famv naaiv longc jienv haic. Liuz aqv, domh mienh mborqv fu'jueiv maiv dungx mborqv m'nqorngv. Domh mienh dingh njiec maiv dungx ngaengv fu'jueiv nyei m'nqorngv. Fu'jueiv mv muangx waac, oix zorqv zuiz longc ganh nyungc za'eix, maiv dungx mingh ngaengv ninh mbuo nyei m'nqorngv. Liuz aqv, mv dungx mingh nzuei ninh mbuo nyei m'nqorngv. Ih hmuangv maiv horpc doic nqox cin-maanc maiv dungx nyuotv buoz-juonh daaih nzuei auv nyei m'nqorngv. Ziex zien nor maiv horpc zuqc nzuei yietc norm dorngx. Yiem yie njaaux njiec, ih hmuangv maaih dorngx maiv horpc doic daaih, maiv maaih leiz zorqv zaangh piqv zorqv ndiangx-ndonx daaih guaeqv doic mborqv doic, mv maaih leiz hnangv naaic zoux. Maiv horpc gorngv dongh maiv horpc nyei dorngx. Maiv dungx cuotv ga'qiex daaih seix gau beqv gau ni. Meih ba'laqc ndau wuov qiex jiez camv, meih ba'laqc nzauh heix camv. Qiex jiez nyei jauv naaic yiem nzauh heix. Mbuo gunv mbuo nyei auv mv njiec, mbuo qiex jiez. Mbuo gunv mbuo nyei nqox mv njiec, mbuo qiex jiez. Mbuo gunv mbuo nyei fu'jueiv mv njiec, mbuo qiex jiez. Mbuo weic haaix diuc qiex jiez? Mbuo nzauh heix, mbuo gunv ninh mbuo mv njiec. Naaiv nzauh heix. M'daaih maaih nzauh heix yiem jienv. Mbuo qiex jiez bun wuov dauh lov weic zuqc mbuo nzauh heix ninh haih jiex ndaangc mbuo. Mbuo qiex jiez bun wuov dauh lov weic zuqc mbuo nzauh heix gorngv ninh ndau wuov mv gem mbuo nyei mengh dauh, mv gem mbuo nyei mengh hoc. Mbuo qiex jiez, mbuo ndau wuov mbuo nzauh heix dauh lov ninh haih ndau wuov haih jiex ndaangc mbuo, haih duqv gauh longx mbuo. Nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, zoux bun mbuo butv cuotv ndau wuov ga'qiex, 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 ga'qiex. Butv cuotv ga'qiex daaih liuz wuov gunv njiec, gunv njiec hnangv nor cuotv siec, cuotv siec. Hnangv naaic, ndau wuov nyei i hmuangv maaih dorngx mv horpc, longc ganh nyungc za'eix tengx mbuo bieqc hnyouv doic. Maiv zeiz longc buoz-juonh, mv zeiz longc ndau wuov ndiangx-ndonx, mv zeiz longc zaangh piqv. M'nqorngv naaiv maiv leiz mborqv. Maaih ih zanc ih jaax hnoi mbuo buatc janx ninh mbuo mingh mborqv mueiv, ninh mbuo mingh ndau wuov zorqv ga'naaiv dangh jienv buoz nzuei jaax mborqv jaax. Haaix ndau mv mborqv, kungx doix m'nqorngv nzuei. Mbuo baamh mienh zoux hngongx haic nyei sic. Lungh ndiev mienh gengh zoux hngongx haic nyei sic. Oix mborqv hingh mienh naaic, m'daaih mangc ziangx ninh mbuo nyei daic maengc dorngx mborqv, nzuei ninh mbuo nyei m'nqorngv, mborqv ninh mbuo nyei m'nqorngv. Weic zuqc m'nqorngv-famv maaih yietv mborqv ninh ndau wuov mungh longh mingh aqv. Wuov dauh mienh nyei m'nqorngv-famv mungh longh mingh aqv, ziangh sin naaic za'naaic mau nyei, za'naaic hnangv ndiangx-ndongh daic nor, yiem wuov ndau wuov sueih mienh oix zoux hnangv haaix zoux aqv. Hnangv naaic, meih oix hingh mienh, Meih daaih oix zuqc mangc jienv ninh mbuo nyei m'nqorngv nzuei, weic haaix diuc m'nqorngv-famv gunv njiec, gunv njiec ziangh sin nzengc. Hnangv nor, mv aengx, mv ndunh m'nqorngv-famv ndau wuov nyei tengx mbuo, mv daan naaic hnangv, tengx mbuo bun dunx sic, tengx mbuo mbenc sic. Haaix zanc mbuo maaih dorngx ndau wuov oix zuqc caangh laangh, maaih dorngx oix zuqc caangh laangh nor, dongh yiem mbuo nyei biorngh mv ndunh m'nqorngv-famv naaiv tengx mbuo bun dunx sic, tengx mbuo hnamv mangc gaax, mbuo hnangv nor zoux naaiv longx nyei fai? Mbuo hnangv nor zoux horpc nyei fai? Mbuo hnangv nor zoux zuqc nyei fai? Mbuo hnangv nor zoux tengx duqv mbuo nyei fai? Maaih lamh longc nyei fai? Hnangv naaic, ninh tengx mbuo bun dunx sic, tengx mbuo mbenc sic, tengx mbuo cuotv za'eix. Liuz aeqv, mv ndunh m'nqorngv-famv yaac tengx mbuo hnamv ndo nyei, hnamv duqv ndo, hnamv duqv jangv nyei, juangc jienv hnamv mangc gaax, fai mbuo ganh lengv lengh nyei hnamv mangc gaax. Corng mangc gaax ninh nyei jauv-dauh, corng mangc gaax ninh nyei jauv-louc, corng mangc gaax longx nyei dongh haaix nyungc, waaic nyei dongh haaix nyungc. Ninh tengx mbuo hnamv ndo hnamv camv nyei yietc dongh mv ndunh yiem biorngh mv ndunh m'nqorngv-famv. Mv daan naaic hnangv, mv ndunh m'nqorngv-famv haih dorh ganh yiem mienh camv nyei dorngx. Mbuo haih ndau wuov yiem mienh camv nyei dorngx mbuo hiuv duqv nyaiv, mbuo dorh leiz, weic zuqc mv ndunh m'nqorngv-famv mbuox mbuo, naaiv meih mv zeiz yiem meih ganh nyei biauv oc. Naaiv meih caux mienh camv yiem oc. Meih zoux hnyouv oix zuqc ndau wuov nyei jangx jienv gorngv maaih mienh buatc meih nyei oc, maaih mienh mangc jienv meih nyei oc. Se gorngv maiv ndunh m'nqorngv-famv zoux gong nor, mbuo cuotv wuov naaiv mingh maiv hiuv duqv nyaiv loh. Oix zoux haaix nyungc yaac zoux, oix nyanc oix gorngv haaix nyungc yaac gorngv zoux aqv, mbuo maiv hiuv duqv nyaiv aqv. Mbuo maiv jangx taux dorh leiz nyei jauv aqv. Mbuo maiv jangx taux gorngv mienh hnangv nor samx, hnangv nor mangc, hnangv nor ndau wuov nyei bieqc hnyouv mbuo, mbuo zanc naaic zoux jienv mingh aqv. Hnangv naaic, mv ndunh m'nqorngv-famv se tengx mbuo zoux nyei gong camv haic. Ndau wuov hnangv nor bun mbuo mangc diqv dien taux naaiv. Gorqv-kaeqv, mbuo ndau wuov ziangh hoc longc yietc norm yaac mbuo mv haih mingh mv duqv ndau wuov nzengc aqv, ndau wuov nyei. Gorngv mingh jienv nor ndau wuov nziex longc ziangh hoc camv haic fai. Hnangv nor mbuo dingh mbuo naaiv liuz zuov da'nyeic nzunc haaix zanc mbuo buangh mbuo aengx gorngv borqv mingh fai? Duqv nyei oc, fin-saeng, duqv nyei. Yie mangc fin-saeng nyei slide aengx zengc ndaauv nyei oc. Zengc camv haic nyei oc. Hnangv nor mbuo dingh naaiv. Nor se laengz zingh fin-saeng lorqc, zorqv dongh naaiv faaux daaih. Mienh muoz, fin-saeng gorngv taux m'nqorngv-famv naaiv, ndau wuov fin-saeng gorngv jienv mingh a'hnoi, nyei hnoi naaiv lorqc, ndau wuov maaih dauh fin-saeng, yie mbuo Taiv deic nyei, ndau wuov ninh benx ndie-sai mv baac ninh benx fin-saeng, benx fin-saeng njaaux ndau wuov ndie-sai wuov dauh. Naaiv ninh yietc dauh naaiv yie mbuo Taiv deic naaiv dauh dauh hiuv nyei oc, hiuv duqv dauh fin-saeng nyei. Naaiv ninh mv baac ninh gorngv ninh benx ndau wuov, ninh gorngv ninh benx ndau wuov คนพุทธ, คนพุทธ naaic ndau wuov gorngv benx sienx miuc nyei mienh. Ninh benx sienx miuc nyei mienh. Mv baac ninh gorngv ninh hnyouv ninh sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh hnyouv ninh sienx Tin-Hungh. Naaiv ninh gorngv wuov norm ziangh hoc ninh njaaux jienv horqc saeng, horqc saeng camv nyei. Ninh gorngv, ndau wuov weic zuqc yie weic haaix diuc yie sienx Tin-Hungh? Weic zuqc yie buatc ndau wuov mbuo mienh nyei sin zaangc lingc jeiv mbuo mienh nyei m'nqorngv-famv naaic za'gengh ninh gorngv naaiv maaih 100 ziux, 100000 ziux nyei ndau wuov douz fai hnangv fai nyei yiem jienv mbuo m'nqorngv-famv. Douz-fingx aqv. Ninh gorngv diuh diuh naaic ninh borqv jienv nyei. Naaiv ninh zoux gong za'gengh maaih yietv maaih nyeic gorx. Naaiv ninh gorngv naaiv za'gengh ninh benx yietc dauh ndau wuov fin-saeng, ndie-sai fin-saeng, ninh gorngv buatc taux naaiv ninh gorngv oix zuqc maaih Tin-Hungh. Ninh gorngv oix zuqc maaih Tin-Hungh. Mv maaih Tin-Hungh nor, mv deix sic naaic za'gengh mv haih cuotv. Ninh gorngv Tin-Hungh, ndau wuov m'nqorngv-famv gunv njiec nyei jauv, hnangv jaax fin-saeng gorngv nor, m'nqorngv-famv gunv njiec nyei jauv, m'nqorngv-famv bun cong-mengh hoqc nyei jauv laaix, nyungc nyei m'nqorngv-famv ninh gorngv, ninh peix fuc gormx fuc, ninh gorngv oix zuqc maaih Tin-Hungh. Naaiv ninh gorngv, hnangv nor ninh se daaih gorngv, ninh benx miuc nyei mienh, sienx miuc nyei mienh, mv baac ninh gorngv ninh hnyouv ninh sienx Ziouv, ninh sienx Yesu, ninh sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv maaih Tin-Hungh ziangx. Ninh gorngv mv baac ninh gengh benx, mv baac mv gaengh benx Giduc mienh lorqc, mv gaengh duqv zipv. Gorngv sienx, mv baac ninh gorngv ninh doqc Ging-Sou, ninh sienx ndongc haaix yaac maaih dauh ndau wuov Tin-Hungh. Yiem naaiv norm baamh gen mv zeiz nor mv maaih mv deix sic haih cuotv daaih naaiv. Mv maaih haaix dauh haih zoux duqv cuotv, mv maaih haaix dauh haih zoux duqv cuotv, yaac mv zeiz la'guaih haih cuotv daaih nyei sic. Ninh gorngv zuqc maaih dauh zeix cuotv daaih. Ninh cingx daaih ninh gorngv ninh sienx gorngv dauh naaiv se Tin-Hungh. Yaac ninh gorngv duqv longx gorngv ninh gorngv waac guai gauh lorqc, ninh gorngv waac haih gauh. Hnangv mienh siang gorngv nor, nqorngv-famv zoux nyei gong naaic za'gengh, o, buatc ndau wuov peix fuqv haic, peix fuqv haic nyei jauv. Siang gorngv nqorngv-famv gunv njiec, gunv njiec mbuo nyei sin, mbuo nyei zoux nyei nyungc-nyungc gorngv waac la'haaix muangx mangc buatc nyungc-nyungc naaic, nqorngv-famv gunv njiec nzengc. Mingh haaix zoux nyungc nzauh heix jauv la'haaix fai gamh nziex nyei jauv nyungc-nyungc daaih, nqorngv-famv gunv njiec nzengc. Nqorngv-famv bun hoqc hiuv. Nor dauh fin-saeng ninh gorngv, ninh gorngv hnangv jangx fin-saeng, buatc fin-saeng maaih deix nqorngv-famv fin-saeng hietv maengx, maaih deix hietv baeqc, maaih deix hietv siqv. Ninh gorngv ndau wuov nqorngv-famv naaic ninh gorngv maaih i nyungc nqorngv-famv ndau wuov, nqorngv-famv ninh gorngv ndau wuov, mv zeiz ninh gorngv nqorngv-famv douz naaic maaih i nyungc, jorm nyei douz caux namx nyei douz. Ninh gorngv hiuv duqv haaix beiv hnyouv, ninh gorngv hiuv duqv haaix nor haaix beiv hnyouv. Ninh gorngv jorm nyei douz caux ndau wuov namx nyei douz, yaac caux siqv caux maengx nyei douz. Ninh gorngv, ninh buatc, ninh gorngv nzunc baav ga'qiex beqv naaiv douh siqv zoux gong. Ninh gorngv ndau wuov douh siqv, douh jorm zoux gong. Se gorngv nzunc baav haiz hnyouv suonc, ninh gorngv ndau wuov douh namx fai ndau wuov maengx nyei nqorngv-famv zoux gong. Ninh gorngv hiuv duqv hnangv haaix nor beiv, Tin-Hungh zoux nyei gong hnangv haaix nor beiv, ninh beiv i nyungc douz yiem mbuo nqorngv-famv. Ninh gorngv za'gengh gauh camv naaic. Yie buatc ninh yietc dauh gorngv daaih naaic, ninh haiz jauv fin-saeng njaaux, o, za'gengh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaiv za'gengh peix fuqv haic, peix fuqv haic oc. Ndau wuov bun mbuo maaih nqorngv-famv. Yaac fin-saeng gorngv ndau wuov mbuo mv nungx mborqv mbuo nyei nqorngv-famv fai mv dungx zoux mbuo nqorngv-famv ndau wuov waaic fai douz haih daic fai zoux bun ninh waaic mborqv mv loh. Naaiv fin-saeng gorngv taux naaic yietc longx haic ndau wuov, zinh ndaangc yie jangx taux yie lunx nyei ziangh hoc yie mborqv mueiv, yie mborqv mueiv nyei mienh, korv-laanh mienh hiuv lorqc. Korv-laanh mienh naaiv dauh baav gox deix baan nor hiuv duqv yie mborqv mueiv nyei mienh. Mborqv gau mbuo cuotv nzengc, maaih nyei, nqorngv maaih nyei. Nzunc baav cingx daaih zoux gorngv ih zanc yie cingx daaih haiz mv nangc goiv ni se. Nqorngv, fin-saeng gorngv za'gengh nzunc baav naaic mbuo zorqv buoz zong mbuo nqorngv, hnangv jiex fin-saeng gorngv nor, ninh norm ba'juonh daaih hungx jienv nqorngv duix hnangv, ninh norm za'ndin daaih hungx jienv nqorngv ndiqv hnangv se, ndiqv ga'ndiev naaic ndiqv bun mbuo, ndiqv bun mbuo nqorngv-famv gorngv mbuo zuqc torngv ga'ndiev, mbuo ndiqv ga'ndiev naaic, mbuo torngv ga'ndiev mbuo ndiqv gu'nguaaic hnangv. Yie maiv deix ndiqv janx nyei, nzunc baav naaic mbuo longh mingh, zunv deix king hnangv, la'latc nzanc nzanc nyei zuotv haaix gorqv mingh. Hnangv nor zoux, za'gengh ih zanc nqorngv-famv waaic se daaih mv nangc goiv, mv nangc tong. Ih zanc naaiv gox deix nqorngv-famv donc deix, yie haiz nqorngv-famv za'gengh donc deix nyei. Lunx wuov zanc naaiv za'gengh haiz nqorngv-famv beqv, douh siqv gauh camv deix, douh maeng gauh zoqc deix mv bei. Ih zanc naaiv haiz douh maeng gauh camv deix, douh siqv gauh zoqc deix. Gox deix ninh haiz nor. Se laengz zingh fin-saeng lorqc, fin-saeng gorngv taux nqorngv-famv nyei jauv, njaaux taux mbuo, mbuo muangx dienx taaix mienh mbuo dauh dauh maaih nqorngv-famv, mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv zeix daaih nyei nqorngv-famv bun mbuo hnangv nor, mbuo oix zuqc longc, mbuo oix zuqc samx longx. Se gorngv hiuv duqv gorngv fin-saeng nyei mouz deic se gorngv njaaux bun mbuo hiuv duqv mbuo nqorngv-famv, mbuo haaix nor longc nqorngv-famv nor, mbuo ganh gunv duqv mbuo ganh nyei buonv-sin, gunv duqv mbuo ganh nyei ga'qiex, yaac haih gunv duqv taux mbuo nzauh heix fai gamh nziex nyei jauv daaih nyungc-nyungc mbuo haih longc nqorngv-famv haih gunv njiec, mbuo haih zorc haih longc ninh oc, hnangv Tin-Hungh zoux nyei fai fuqv haic sic. Se laengz zingh fin-saeng. Nqa'haav waac dangh mbuo ndaangc daux gaux nor, fin-saeng maaih deix nyungc aengx tipv deix fai? Mv maaih nyungc oc. Naaiv wuov nyei, se daaih oix bun mienh muoz duqv hiuv taux gorngv mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv mbuo longx haic, mbenc daaih nyei nyungc-nyungc se benx mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv. Qiemx zuqc hoqc hiuv liuz aeqv, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh liuz aeqv, jangx jienv benx die benx maa nyei mienh, benx ong benx gux nyei mienh yiem naaiv mingh, mbuo mbuox mbuo nyei fu'jueiv, mbuox mbuo nyei guaav fun, mborqv njaaux fu'jueiv nor, simv nyiemc nqorngv, mv dungx mborqv nqorngv. I hmuangv gengh maaih dorngx fin-saeng fin-saengx daaih yaac simv jienv mv dungx ndau wuov nyei mborqv doic nyei nqorngv. Mienh ndorpc, buatc mienh ndorpc njiec, oix zuqc gaanv jienv mingh bouh zaangv ninh mbuo nyei m'nqorngv ndaangc. Mbuo ndau wuov nyei bieqc cie cuotv cie, mbuo zuqc faix fim mbuo nyei m'nqorngv. Mv dungx dorh mbuo nyei m'nqorngv mingh nzaangc naaiv nzaangc wuov camv, geh cie ndortc, geh ndau wuov cie la'haaix, gengh mbuo nyei m'nqorngv naaiv oix zuqc, mbuo ganh oix zuqc jienv sin, mbuo oix zuqc jiem-gec, oix zuqc ndau wuov fiqv longx zaangv longx. Liuz aqv, mbuo nyei m'nqorngv naaiv ninh se gorngv mbuo hnamv waaic nyei jauv camv nor, beiv hnangv mbuo zipv waaic nyei nziaaux, waaic nyei sioux bieqc mingh congx mbuo nyei m'nqorngv-famv. Mbuo hnamv longx nyei, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn hnyouv, mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn hnyouv, mbuo baaux Tin-Hungh nyei nzung, mbuo maaih qangx nzauh, maaih dorngx ndau guaax hnyouv naaic, mv dungx mingh muangx baamh gen nyei nzung, ndau wuov gorngv naaiv gorngv wuov pli-plaaix nzung, muangx Tin-Hungh nyei nzung, bieqc mbuo nyei m'normh, yiem mbuo nyei m'normh faaux gu'nguaaic mbuo nyei m'nqorngv-famv, liuz mbuo nyei m'nqorngv-famv bungx kuv muangx nyei ndau wuov nziaaux cuotv fai ndau wuov ninh nyei hormone bungx longx nyei nziaamv-saqv cuotv njiec mbuo nyei buonv-sin tengx mbuo kuh yiem nyei. Weic zuqc mbuo haiz gorngv, o, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo, baamh mienh mv buatc mv hiuv mbuo, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh hiuv. Hnangv naaic, jiez gorn dorh ndau wuov longx nyei nzung bieqc, dorh longx nyei za'eix bieqc mbuo nyei m'normh, liuz m'normh zipv daaih yaac fungx bieqc m'nqorngv-famv. Mbuo nyei m'zing mangc nyei fangx yaac fih hnangv nyei zipv bieqc daaih fungx faaux m'nqorngv-famv. Se gorngv mbuo mingh mangc ndau wuov janx-daic nangx, janx-daic gouv, mbuo mingh mangc fangx-waaic, mingh mangc fangx-la'hlopv, mingh mangc mv benx nyei fangx naaic, ninh zipv deix fangx fungx bieqc m'nqorngv-famv. Nyungc-nyungc m'normh zipv bieqc fungx m'nqorngv-famv, ndau wuov m'zing zipv bieqc fungx faaux m'nqorngv-famv, mba'zorng hnomv nyei nziaaux fungx faaux m'nqorngv-famv. Maaih deix mbuo zoux hnomv nyei nziaaux ziex nyungc bieqc daaih zoux hoic mbuo nyei m'nqorngv-famv za'naaic maaih ziex nyungc sioux buangv nzengc zoux bun mbuo nyei m'nqorngv-famv ndonc jienv ndonc jienv mingh. Hnangv nor mbuo zuqc goux longx mbuo ganh nyei m'nqorngv-famv hnangv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo nor. Naaiv se gorngv taux wuov nyanc hopv nyei jauv. Hnangv gorngv zinh ndaangc fin-saeng gorngv wuov, gorngv buov in, buov in mbiaatc, buov wuov ziex nyungc dongh haih dongz m'nqorngv-famv wuov, deix jauv naaiv haih gengh zoux bun m'nqorngv-famv haih waaic nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv se fin-saeng mbuo mangc deix wuov mienh nyei mborqv nzaangc daaih oc. Dangh naaiv wuov Manv Seng oc, Manv Seng ninh gorngv, Zouv yietv fin-saeng oc, aengx nzuonx daaih zunh doz orn yie mbuo nyei hnyouv, longx hnyouv haic oc, bun yie mbuo, bun yie mbuo dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc caux yie mbuo nyei cai-doix. Ninh gorngv tov Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh dorh fin-saeng maaih ziangh hoc daaih orn hnyouv, dorh Ging-Sou daaih orn hnyouv yaac njaaux yie mbuo. Naaiv za'gengh buatc wuov longx haic. Ninh gorngv tov Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo, yaac bun cong-mengh camv jienv faaux, yaac Tin-Hungh nyei en camv jienv faaux oc, yaac tipv qaqv camv jienv faaux. Ninh gorngv se laengz zingh oc, dongh wuov ninh gorngv yie mbuo duqv muangx fin-saeng njaaux nyei jauv, naaiv za'gengh buatc longx haic, se laengz zingh Tin-Hungh aqv. Daaih Manv Seng ninh fiev benx janx-nzangc oc. Daaih wuov Manv Seng laaix yiem Lamh Baangv. Mv dangh naaiv dorh liuz langv oc, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng, fin-saeng i dauh fai fin-saeng mbuo oc. Fin-saeng Sinx se bun yie fai mbuo i hmuangv Sinx Wangc Siangx. Aengx caux dauh wuov, dauh benx dangc kaeqv mv bei oc, dangc kaeqv mv bei. Ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng camv oc. Yie tov fin-saeng mbuo tengx yie daux gaux, yie mbuo i hmuangv fai? Yie mbuo i hmuangv bun yie mbuo bieqc hnyouv doic, daaih mv nangc bieqc hnyouv doic mv bei oc. Yie za'gengh nzauh camv nyei, yaac maaih nzauh camv nyei jauv. Hmuangv doic jauv za'gengh tengx mbuo nzauh camv nyei lorqc. Hmuangv doic jauv nor, haaix dauh zoux hnyouv bun mbuo yaac haiz mv nangc mun, cuotv liuz mbuo cai-doix zoux hnyouv bun mbuo ninh gengh haiz mun gormx fuoqc. Zuqc mbuo benx yietc norm sin nyei mienh, hiuv duqv bieqc hnyouv maiv nyouv oc. Daaih dangc kaeqv, tov fin-saeng tengx jienv daux gaux weic. Yaac daux gaux weic dorh liuz laqv caux jienv, dorh liuz laqv naaiv ninh mv baac maaih deix baengc nyei oc. Liuz naaiv aengx ndau wuov tov fin-saeng aengx tengx daux gaux deix jouh jiem gux, mv hiuv duqv ih zanc longx fai mv nangc longx, yie caux ninh jiu tong mv nangc duqv. Mv baac a'hneiv haiz gorngv yie fuqv fin-saeng ndau wuov duqv caux ninh jiu tong, ninh gorngv ninh gux benx ndau wuov, yie mbuo mv bung ninh heuc งูสวัสด nor, ndau wuov benx pokc daaih guinh jienv mingh buangv, haih buangv yietc norm sin wuov fin-saeng, huingx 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 mingh buangv aqv. Nor za'gengh kouv nyei oc, nyungc baengc naaiv benx daaih nor ninh za'gengh sin jorm haic. Tov fin-saeng tengx jienv daux gaux weic naaiv ziouc jiem gux oc. Ndau wuov aengx tengx tov fin-saeng daux gaux weic deix ndau wuov, mv deix ih hnoi nor yaac fuqv fin-saeng nyei maa za'gengh gox aqv, 97. Ninh nor za'gengh kouv nyei, za'gengh kouv nyei, weic zuqc ninh maaih ziex norm dorngx mun, nor zungv diev zungv mv duqv nyei, aav dangh souv, aav dangh jiez sin zueiz, aav dangh bueix njiec daaih sai jienv zueiz nor kouv haic. Naaiv ninh mbuo bun ndau wuov ndie nyanc, bun ndie nyanc donv, ninh mv nangc mun nyungc. Mv baac mbu'tong nyei ndie nor donv maiv hingh. Ninh mbuo gorngv zuqc bun ndau wuov morphine, bun morphine. Huaang ninh gorngv, nyungc naaiv benx ndie henv nyei ndie oc. Mv zeiz nor naaiv gux gengh kouv haic, za'gengh kouv haic, diev mv hingh. Nor tov fin-saeng tengx daux gaux weic naaiv. Ok, se maaih mbuo naaiv. Gamh hnyouv juix mbuo nyei ga'naaiv buix bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex oc, ceng Ziouv taaih meih weic zuqc meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih lungh ndiev nyei mienh horpc zuqc zieqv duqv gorngv meih benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, meih benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv yie caux gorx-kaeqv taan mv norm leiz-baaix nyei houx-dauh mangc taux nzauh heix nyei jauv hnangv haaix nor nyauv zuqc yie mbuo nyei nqorngv-famv zoux nyei gong, Tin-Hungh mbenc daaih bun yie mbuo maaih qangx yie mbuo buangh zuqc nzauh heix, mv baac maaih qangx Tin-Hungh oix yie mbuo sienx hnyouv meih, weic zuqc nyungc-nyungc benx cuotv nyei. Mv maaih yietc nyungc Tin-Hungh mv hiuv, Tin-Hungh hiuv nzengc, Tin-Hungh buatc nzengc. Tin-Hungh yaac haih longc yie mbuo buangh zuqc nyei sic nzioux yie mbuo nyei sienx fim laic daaih. Tin-Hungh yaac haih longc yie mbuo buangh nyei sic njaaux yie mbuo aengx gauh guai camv faaux, yaac aengx baeng yie mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh bangc meih gauh camv. Ziouv aac, Ziouv, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh, ih muonz fai ih ndorm bieqc daaih muangx nyei mienh, aengx caux a'deix aengx zipv muangx nyei mienh mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei waac benx ndie orn mienh muoz nyei hnyouv, zorc ninh mbuo mun kouv nyei dorngx oc, yaac tengx bun ninh mbuo haih zieqv duqv ganh ndortv zuqc yiem haaix norm dorngx, hnangv haaix nor bangc Ziouv nyei Singx Lingh, bangc Ziouv nyei za'eix, bangc Ziouv Ging-Sou laengz nyei waac ceix ninh mbuo henv faaux. Zaangc Diex, ndaangc yie mbuo setv, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic, maaih deix gengh butv baengc hniev, jangx taux jiu-jiem gux, Ziouv aac, yietc dauh gux gengh hnamv Ziouv haic. Ninh maaih nyei zinh nyaanh ninh yaac siev duqv daaih ndau wuov fongc horc zoux Ziouv nyei gong. Ninh mv maiv funx ninh ganh maaih haaix nyungc jaaix nyei ga'naaiv ndoh ninh, baeng ninh njiec yiem norm baamh gen, ninh kungx mbenc Ziouv mingh buangh Ziouv yiem tin-dorngh hnangv. Ziouv aac, yie mbuo haiz fienx gorngv ninh gengh butv yietc nyungc ndopv nyei baengc daaih ndau wuov cuotv pongc, cuotv laaix camv hoic ninh kouv gau, maiv haih bueix, maiv haih zueiz, maiv haih yiem haaix, mv baengh orn. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, bieqc hnyouv taux naaiv jiu-jiem gux nyei ndopv nyei baengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh nyei norm-norm ndau wuov pongc nqaai jienv mingh, nqaai jienv mingh, bun ninh nyei ndopv aengx nzuonx nyiemz hnangv loz nor, bun ninh sietv nyei baengc dingh njiec, bun ninh haih kuh yiem faaux, bun ninh yaac aengx maaih hnyouv qaqv, maaih zinh wangc siangx faaux yiem wuov ndaangc hingv oc. Ziouv aac, weic ninh nyei sienx fim, weic Ziouv nyei hnamv, weic Ziouv nyei korv-lienh, tov Ziouv Tin-Hungh ganh dau yie mbuo qiemx zuqc nyei daux gaux waac zorc naaiv jiu-jiem gux nyei ndopv nyei baengc. Jiex daaih yie mbuo yaac aengx jangx taux naaiv dorh liuz lakv ninh yaac maaih camv nyungc buonv-sin nyei baengc nyei kuonx hoic ninh lauh ndaauv aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh orn hnyouv ninh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx ninh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei za'eix bun ninh haih lorz duqv ndie ei fai haih bangc Ziouv nyei qaqv bun ninh hniev nyei ga'naaiv buix haih heng njiec, bun ninh haih duqv wangc siangx oc. Ziouv aac, yie mbuo korv-lienh haic ninh mv baac mv haih tengx mv taux haaix nyungc ninh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh beu goux yaac dau ninh nyei daux gaux waac. Jiex daaih yie mbuo aengx jangx taux yaac fuqv fin-saeng nyei maa, hnyangx-jeiv gox aqv. Ninh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh daaih, ninh yaac ih zanc buangh zuqc nyei baengc hoic ninh camv nyei, yiem maiv orn, yaac maaih mun camv gau, oix zuqc bangc ndie, henv haic nyei ndie donv ninh nyei ga'naaiv mun hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, sung Ziouv nyei zorc baengc nyei buoz njiec taux yaac fuqv fin-saeng nyei maa, bun ninh nyei buonv-sin maaih nyei baengc haih duqv hei njiec, bun ninh haih duqv longx henv faaux. Tov Ziouv ganh bun nyungc-nyungc benx cuotv daaih doix Tin-Hungh nyei za'eix, ei Ziouv dingc daaih wuov oc. Setv mueiz daaih yie mbuo aengx jangx taux maaih dauh muoc, ninh heuc Kaeqv, yiem Janx-Zei Guoqv duqv tong fienx taux ninh guaax hnyouv taux ninh mbuo nyei dorng jaa nyei jauv, maaih hmuangv doic maiv maaih horpc fim dongh eix, maiv haih bieqc hnyouv doic, zoux bun maaih nzauh heix, zoux bun maaih guaax hnyouv nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei doix-doix mienh, mv gunv yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem buangv lungh ndiev, dongh benx Ziouv nyei naamh nyouz wuov deix, tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun norm-norm jaa dauh dauh mienh zorqv ninh mbuo nyei sic daaih an jienv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux dorng jaa nyei gorn-ndoqv Tin-Hungh zeix dorng jaa nyei jauv maiv zeiz nyienz a'nziaauc, zoux bun nqox nyei mienh yaac za'gengh ziangh zien nyei benx nqox, zoux bun auv nyei mienh yaac ziangh zien nyei benx auv, ziangh ninh mbuo nyei ziangh maengc doix Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih bun ninh mbuo. Mv zeiz ei ganh nyei hnyouv, mv zeiz ei ganh nyei eix hnangv, mv baac ei Ging-Sou paaiv njiec yie mbuo benx die nyei mienh, benx nqox nyei mienh, benx auv nyei mienh, benx maa nyei mienh, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix liuc leiz yie mbuo nyei hmuangv doic oc. Ziouv aac, dongh mun hnyouv wuov deix, tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorc ninh mbuo nyei hnyouv. Dongh nzauh wuov deix, tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun hnyouv qaqv oc. Dongh maaih baengc yiem buonv-sin wuov deix, Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih longx henv faaux daaih. Yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, bieqc norm leiz-baaix gorx-kaeqv mbuo yaac mingh maaih koi wuic camv nyei mingh buangh mienh muoz, buangh Janx yiem ziex norm dorngx maaih camv yiemc gong ninh oix zuqc liuc leiz taux. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac bun cong-mengh, bun za'eix gorx-kaeqv caux jienv kaeqv nyaam mbuo ziex yiemc ninh mbuo nyei gong-mengh haih duqv ei jienv Ziouv dingc daaih bun ninh mbuo nyei mbaeqc, mv gunv hlo faix, ei jienv yiemc yiemc gong haih liuc leiz duqv ziangx, yaac doix yaac horpc Ziouv Tin-Hungh oix ninh mbuo zoux nyei gong oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov juix yietc zungv yie mbuo qiemx zuqc nyei bun meih Zaangc Diex yuonx jauv dorh jauv yie mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng, yaac laengz zingh ndau mienh muoz yietc zungv nyei naaiv. Liuz nor hitv hmuangx, ndau wuov gaengh duqv muangx nyei mienh hitv hmuangx aengx duqv muangx, aengx duqv buangh yie naaiv dienx taaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor mbuo zeiz dingh njiec mbuo naaiv fin-saeng aac, bye bye oc. Mienh muoz, mienh muoz.